What did I say? What did I say? What's his name? קום דער יעצט גייט מען לערנען אביסל. אה, כ'האב געוואלט קודם זאגן די סגולה פון רב סעדיה גאון וואס איז דא. סעדיה גאון זאגט אזוי, ווער ס'גייט לערנען מיין ספר, כאשר ינהג החכם התלמוד בספר בדרך זו, יוסיף דורש האמת להגיע לאמת, סאו אסאך זאכן גייען געשען, ס'איז א ליסט, כ'האב אמאל גע, כ'האב עס אמאל געשריבן אין מיין, אין מיין זאך אזויווי א ליסט, געדענקסט? ניין? כ'האב אמאל געמאכט דערפון דאס איז אזא סאורס שיט און געמאכט א ליסט. קוק וואס גייט געשען, מ'גייט לערנען זיין ספר, זיין ספר איז קומען צו צו אויפווייזן אמונה. און מ'גייט אנקומען צו די אמת, ווער ס'האט א ספק וועט אויפהערן צו האבן ספיקות. מי שסומך על אחרים באמונתו, יהיה מאמין מתוך עיון תבונה, יא, האט מען געלערנט דאס, דאס איז די עיקר, איינע פון די עיקר זאכן. ווער עס איז סומך אויף א צווייטן יא, איינע פון די גרויסע זאכן ווי רב סעדיה גאון האט געזאגט אז דאס, דער רמב"ם איז זיכער מסכים אבער אפשר אויף א אנדערע לענגווידזש, איז אז מען טאר נישט טראסטן קיין צווייטן, נישט טראסטן, נאר מען דארף אנקומען צו א צווייטן, ער זאגט אז אזוי ווי דאס הייסט אויף אראביש תקליד יא, זיך סומך זיך אננעמען וואס יענער זאגט, איז נישט קיין צודרייטע זאך, דארף מען אזוי טון ווען מען ווייסט נאכנישט. נאר ווען מען וועט יא וויסן, דאס איז נאכנישט קיין ריכטיגע נאלעדזש אזוי ווי אזוי ווי מען וועט יא וויסן אליינס, וואס דארף מען זאגן גלייב ווי יענער האט געזאגט, איך גלייב אליין, איך ווייס אליינס. און דאס איז איין גרויסע זאך, נאכדעם ויהא אדם המתיר מהגאותיו די וואס האט טענות, דער מיט די די גוים, די קאסטן און און שטיל בלייבן. ויהא בוש המתנגד העיקש, דער וואס דער גוי וועט זיך שעמען, וישמחו הצדיקים והישרים, אזוי ווי שטייט א פסוק, און ער טייטשט אריין א פסוק, יראו ישרים וישמחו, דאס וועט אינזין האבן ערב שבת, יראו ישרים וישמחו יא, כל אהבה צפיה, וואס איז דער טייטש, מי חכם וישמר אלה ויתבוננו, נאר די חכמים וועלן זיך מתבונן זיין, זיי האבן תירוצים אויף אלע קשיות פון די פון די עוולה, קפצה פיהם, זיי פארשטאפן די מויל, זיי האבן נישט קיין תירוץ אויף זיינע אויף זיינע ראיות, דאס איז פשט וואס טייטש אין א פסוק אין תהלים. ווייל די אלע שטייען מיט די ריפצען. מיינסט אז די וואס שטייען און מאכן אזוי זיי וויינען נישט? אה, צי, אה, צי. נאך איין פאר גוטע זאכן. און נאך דער חוץ פון דעם וכך יכשרו מצפונם בני אדם כברעי, מ'גייט האבן כוחו כברעו, ותהיה תפילתם בלב שלם, דארום צו קענען דאווענען בכוונה, כאשר יהיה לו בלבם דבר המרתיע מן החטא, זיי גייען האבן א גאט אין זייער הארץ, נישט נאר וואס יענער האט זיי געזאגט, אזוי חיצוניות'דיג. המעורר מלאכים, כמו שאמר הכתוב, ער ברענגט אויף דעם א פסוק, בלבי צפנתי אמרתך למען לא אחטא לך, טייטשט רב סעדיה גאון, בלבי צפנתי אמרתך, איך האב אריינגעלייגט דיין דיינע זאכן אין מיין הארץ, ווי לייגט מען אריין א זאך אין די הארץ? האט נישט קיין באקס וואס מען קען עפענען מיט מיט א די קי צו עפענען די הארץ איז ביי אים איינע פון די קיס איז א ראיה, מסביר געווען, מסביר געווען. נאכדעם חוץ פון דעם ותהיה אמונתם שלמה במשא ומתן מאכן משא ומתן באמונה. ותמעט קנאתם בזה ובזה על עניני העולם, נישט מען טאר מער בטחון, נישט מקנא זיין א צווייטן. תהיה מגמת פני כולם אל בעלי החכמה, אלע וועלן קוקן אויף די חכמים, דאס הייסט צו מיר, לא יתורו על זולתם, זיי וועלן נישט קוקן אויף די טיפשים. מיינט, ויהיה להם, און וואס זאלן זיי האבן פון דעם? Just pointed at me, okay. נישט די, איך מיין נישט די, איך מיין די וואס האסט גערעדט. ויהיה להם לישע ורחמים, איך זאג נישט קיין. לישע ורחמים וטוב, מען האט שוין ישועות מיט רחמים מיט טוב, וואס מיינט טוב? איז געלט, יעדער איינער ווייסט וואס געלט איז, טוב מיינט. אזוי שטייט א פסוק, אויף דעם איז דא א פסוק, כמו שאמר הפסוק, דאס איז א גוטע פסוק, פנו אלי, פנו אלי, קומטס צו מיר והושעו, ווערטס געהאלפן, פנו אלי והושעו מיינט רב סעדיה גאון קומען לערנען מיין ספר, א שידוך, געלט, ישועות, אויספועלן, דעט סאונדס גוד ענאף. באקומען ישועות, איך גיי אדווערטייזן מיט דעם שטיקל רב סעדיה גאון, פנו אלי והושעו, סגולת רב סעדיה גאון. Yeah, this is not, this is not enough. לא אלא, you know, you have to. Yeah, זיין גוט שוואך. It's not, it's not gonna fly. אלע רעבעס זאגן דאס ספר פרי אנטרייכטן. יא. נאכאמאל, יעדער איינס האט א צווייטע סגולה, איך האב א סגולה. דאס האב איך נישט געטראכט, מ'האט גערעדט אז נאך א סגולה וואס קיינער טראכט נישט. דאס האט קיינער נאכנישט געטראכט. Yeah, it's too much work, it's too much work. Yeah. זאל איך געבן די זעקס צען צו שיעורים צו מאכן? ניין, מ'דארף מגמת פנים אל בעלי החכמה, מ'דארף קודם קוקן אויף דעם, דער וואס ווייסט יא. מגמת פנים מיינט נישט קוקן, ס'מיינט ס'מיינט ארויפקוקן. דאס איז אלע שרעקליכע ווערטער. טא, דאס איז אראביש, דאס איז פשוט איבערגעטייטשט פון אראביש. אקעי, איך ווייס נישט. טא, די קיצור, נאכדעם זאגט ער צו אז משיח וועט קומען אויך, אקעי, כי מלאה הארץ דעה את השם. ס'איז ממש א חסידישע רבי. מהרה בימינו. מלאה הארץ דעה את השם. אקעי. עניוועי, דאס איז שיטת רב סעדיה גאון. גייען מיר צוריק צו לערנען אבער נישט שיטת רב סעדיה גאון, לערנען שיטת מיימאנידיס היינט. יא, אונז האבן געלערנט וועגן שוין אמאל. אבער די נקודה ווילן אונז לערנען מער רמב"ם'ס וועג. אונז האלטן אזוי, בקיצור נמרץ האלטן אונז. איך האלט דא יא. ניין, ווייניגער. מסתמא מיין אדורך קיין דריי. מסתמא אדורך גיין די הנחות. און איך קען עס אביסל סקיפן, איך גיי צו דריי און צוריק גיין צו דא ווען איך דאס גייט זיין אביסל גרינגער אזוי. דער רמב"ם האט געמאכט אה שוין גערעדט וועגן די 26 זונטאג וואס די גאנצע שיעור פון א שעה צייט צו מסביר זיין די סגולה פון די 26 הנחות מיט די פיר ראיות אויף די קבלה. שם הוויה. גימטריא. יא, על כל פנים, דער רמב"ם האט געזאגט אז ס'דא 26 הנחות, וואס ווען מען ווייסט די 26 הנחות קען מען ברענגען פון דעם פיר, לפחות פיר ראיות אויף מציאות השם. אקעי? יעצט, 26 הנחות? יא. You said it. דא. He says it himself. 25 plus 1. You didn't have to go so far, right? אה, קענסט עס ליינען. הנחות. אלע די אלע הנחות און דער וואס איז נעכט צוגעקומען? יא. שם הוויה. אה, ס'האט געזאגט, דאס איז א רמז. אבער עס דאס איז פלעין לאגיש, הייסט כדי צו ווייזן די פרוף. Some of them a little bit hard to understand. אה, סאו בעיסיקלי, סאו לאמיך זאגן בעיסיקלי ווי דאס ארבעט, וואס איז די בעיסיק, די בעיסיק מיט מעשה די הנחות, און איך וועל דזשאמפען צו די ראיות צו זעהן, מען דארף נישט עכט מאטש פון זיי, ס'איז מאסט פון די הנחות, אונז דארפן אפשר כמעט נישט קיין איינס פון זיי, אפשר נאר צוויי פון זיי דארף מען למעשה. אבער די מעשה פון די הנחות איז בעיסיקלי, די רמב"ם האט געהאט א וועג, איך וויל אביסל מסביר זיין פארוואס עס איז וויכטיג געווען פאר אים צו פארשטיין פארשידענע זאכן, איך ווייס נישט צו מ'וועט פארשטיין עפעס א ראיה אין הלכה למעשה, אבער מ'וועט פארשטיין וואו ס'קומט, אדער מין איידיע וואס מענטשן האבן געהאט. די רמב"ם'ס איידיע פון די וועלט איז געווען געבויט מער ווייניגער אויף אריסטאטל'ס איידיעס, אריסטאטל'ס וועג פון פארשטיין די וועלט. יעצט, פון סייענס, הייסט פון פארשטיין ווי אזוי די וועלט ארבעט, איז איך רוף עס סייענס ווייל דאס איז וואס מענטשן טראכטן ווען היינט ווען מ'זאגט די ווארט, אזוי הייסט עס גייסט פילאסאפיס, די זעלבע זאך. מ'וויל וויסן ווי אזוי די וועלט ארבעט. נאכדעם וואס מ'פארשטייט וואסערע סארט חוקים, וואסערע סארט געזעצן, וואסערע סארט רולס זענען דא אין די וועלט, איז פונקט אזוי ווי מ'ווייסט אנדערע זאכן, אויף די זעלבע וועג, אריסטו האט געזאגט קען מען וויסן מציאות השם, און אויך נישט נאר וויסן מציאות השם, דאס איז זייער וויכטיג צו כאפן, אויך מסביר זיין וואס מיינט א גאט. אונז רעדן די גאנצע צייט אז די איידיע פון וויסן ראיות כדי צו קענען אפפרעגן ריטשארד דאוקינס איז נישט אזוי אינטערעסאנט. דאס איז א דזשאב פאר מיילעך בידערמאן אדער אזעלכע, נישט מיילעך בידערמאן, מענטשן אין זיין וואטעווער, נו, וואס וועמען מיינען, מיקי אברהמס, כ'ווייס נישט, אזעלכע מענטשן וואס זענען אינטערעסירט אין האבן א רשות, ווייסט מען מענטשן זוכן פערמישן, דארף מען רשות צו זיין רעלידזשעס, און דארף זאגן אז כאילו מען קען ברענגען א ראיה, פארשטייסט? אדער מען קען אפפרעגן יענעם און אזוי גייט ער ווערן פון קיינער נאך שלאגן פון קיין ראיה, ארבעט נישט עכט אזוי. אמנון יצחק. אפשר יא, איך ווייס נישט, איך זאג נישט אז נישט, אבער עס איז נישט, איטס קיינד אוו, איך קוק עס אן אלס אזוי ווי א חיצוניות'דיגע פראבלעם, אקעי, מ'האט אפגעווארן, קענסט זיך דינגען, אדער בסדר געווארן, קענסט אפפרעגן מיט אפיקורס, דאן אקעי, אפגעפרעגט. אבער איטס קיינד אוו נאט סאו אינטערעסטינג. אין אנדערע ווערטער, איך וועל זאגן א פשוט'ע זאך, איך ליין אזא גאנצע ספר, אזא סארט ספר, כ'פיל נישט אז איך בין קלוגער געווארן אין די ענד. ליינסט א ספר? יא. וועלכע ספר? אויב איך ליין אזא ספר, איך געדענק נישט אזעלכע ספרים. אזא צענדליגע ספרים. וואס טעם זיך גענומען אויסברענגען? יא, צענדליגע ספרים. די פראבלעם מיט דעם איז אז, איך זאג נישט אז ס'שטייט שטותים, איך זאג נישט אז ס'איז יא אמת, אז ס'איז נישט אמת. די פראבלעם איז אז איך ווער נישט קלוגער פון דעם. איך ווער, סך הכל ווער איך. ווערסט משוכנע פון דעם? איך ווייס נישט ווען ווערן משוכנע. ווערן משוכנע איז נישט די זעלבע זאך ווי ווערן קלוגער. האסט תירוצים אויף אלעס בעיסיקלי. ניין, נישט דאס איז די ווארט. ס'הייסט, קען זיין איך האב תירוצים אויף אלעס, קען זיין איך האב נישט. די ווארט איז איך סך הכל זעה איך ס'איז טולס, אזוי ווי א מלחמה, אזוי ווי א, סך הכל זעה איך אז ס'איז דא טולס אפצוווענדן יענעם. יענער האט, לאמיר זאגן איך האב זיין משוכנע. אין אנדערע ווערטער, וואס מ'זאגט פון א קשיא שטארבט מען נישט? ניין, אפילו ווען ס'איז אמת. אפילו ווען ס'איז אמת, יא, אסאך זאכן קענען זיין אמת אבער נאט ריעלי, נאט אינטערעסטינג. למשל, אז עס גייען דין תורה, האבן ראיות צו זאגן אז, איך וועל זאגן א משל, עס איז א שווער, גייט נישט ארויס ברענגען עקזעקטלי מיין פוינט, אבער א מענטש קען האבן א גיין אין דין תורה אויפווייזן אז זיין ביזנעס באלאנגט פאר אים נישט פאר קיין צווייטן, וואס האט ער פון דין תורה סך הכל? למאי נפקא מינה פון די גאנצע זאך? אלע ראיות, נפקא מינה איז, אז א דריטע מענטש וואס ער איז נישט דארט, אז ער קען ברענגען, קען ווערן משוכנע, דאס הייסט אנדערע ווערטער פאר בעצם אונז ווערן נישט קלוג, אונז פארשטייען נישט ווי זיין ביזנעס ארבעט בעסער, אונז פארשטייען נישט, אונז קען נישט מאכן זיין ביזנעס נאכדעם וואס אונז ווייסן די ראיות, סך הכל ווייסן, ער האט א וועג, ער האט טולס, די ראיות זענען אזוי ווי טולס, אזוי ווי געווער, יא. זאגן איינער האט אסאך באמבעס און אסאך עראפלאנען, קען מען מנצח זיין די שונא, יעצט אסאך ראיות, אסאך קשיות קענסטו מנצח זיין די שונא, איז טאקע אמת, די ראיות זענען טאקע בעסער ווי יענעמ'ס ראיות, נישט אז זיי זענען שוואכער, פארלוירן נאכאמאל, זענען טאקע בעסער, באט איך קען ליינען די גאנצע ספר, בסדר, אויב איך וואלט געווען אויף יענע זייט אפשר וואלט ער מיר משכנע געווען, אפשר, בסדר, אבער מיר זענען נישט נאר אזוי ווי אין א פייט, איז מיר געווארן מיין פייט, איך בין נישט קלוגער געווארן, איך קען נישט, אן אנדערע וועג פון עס זאגן אז מיין פארשטאנד פון, סיי מיין פארשטאנד פון וויאזוי די וועלט ארבעט, אבער. דאס הייסט, וואס מיינט דער מענטש ווערט קלוגער? ער פארשטייט זאכן בעסער ווי זיי ארבעטן, פארשטייט, רעדט וועגן גאט, פארשטייט בעסער וויאזוי גאט ארבעט, פארשטייט בעסער וויאזוי מענטשן אנגעקומען צו גאט, וויאזוי מענטשן, וויאזוי קומען די איידיע, וויאזוי מען קען וויסן די איידיע, וואס מען קען, וואס די איידיע איז עקטשועלי, ווען עס איז א ראיה קען זיך נישט נאר זען וואס די ראיה קען זיך, קען זען וואס די איידיע איז, דאס דעמאלטס בין איך קלוגער געווארן, אבער כ'זאג נישט אז די ראיות קענען נישט העלפן פאר דעם, איך זאג אז ווען די גאנצע סעטינג איז נאר הנני מוכן ומזומן אפצופרעגן יענעם, איז נישט, מען ווערט נישט קלוגער פון דעם, מען קען די זעלבע זאך קענסט האבן א פאליטישע דעבעיט, עני דעבעיט, ווען איינער וויל געווינען, ווי מער ער וויל געווינען די ווארס איז די דעבעיט סאו פאר. סך הכל ווייס איך אז אה, עס גיבט אסאך ראיות, אסאך דזשאוקס, אסאך וועגן אפצווענדן יענעם, בסדר, יעצט איך וויל דיך פארשטיין. פארשטיין קען אפילו זיין אמאל א מענטש פארשטייט בעסער ווען א מענטש א דריטער אזוי ווי א אומפארטייאישער מענטש קומט און איז מסביר, סברא אהער, א סברא אהין, יעצט קענסטו מכריע זיין אויכעט, באט עטליסט יו גאט סמארטער, יו ביסט עפעס קלוגער געווארן, עפעס פארשטייסטו אויף די וועלט מער, און איך קוק עס אן, כ'בין גאנץ זיכער אז כ'האב געזאגט אפאר דרשות וועגן דעם און ווען מ'האט געלערנט וועגן די ענין, אז די רמב"ם ווען ער וויל ברענגען ראיות, בכלל די ראשונים ווען זיי ווילן ברענגען ראיות, זיי זענען נישט פריימערילי, זיי זענען אויך אינטערעסירט, אבער זיי זענען נישט פריימערילי אינטערעסירט אין האבן געווער אפצופרעגן די אפיקורס, זיי זענען אסאך מער אינטערעסירט אין ווערן קלוגער, און פארשטיין בעסער. רמב"ם זאגט אז ווען איך פארשטיין בעסער, קען זיין א אמת'דיגע עובד השם, ביז דערווייל ווייסט נישט ווער זיין גאט איז, וואס איז זיין גאט. סאו עס איז קען זיין אז אף קאורס די סייד עפעקט פון דעם איז אפשר מ'קען אפפרעגן, קען זיין מ'קען נישט, קען זיין איך קען נישט גוט מסביר זיין, קען זיין ס'איז נישט די ווארט, ס'איז נישט וויכטיג, ס'איז נישט וויכטיג די אפפרעגן איז נישט די כוונה, די חילוק, אפשר א חילוק מער אין כוונה ווי אין די ריאליטי. אונז האבן גערעדט וועגן דעם, ס'האט גערעדט וועגן דעם באריכות דעמאלטס, איך זאג עס נאר נפקא מינה צו דא אז וועגן דעם איך ס'איז מיך אביסל אפילו מער אינטערעסאנט, אנדערע ווערטער קען מען גיין פרעגן א קשיא, און ס'איז נישט ס'איז א ריכטיגע שאלה, און מ'דארף נאך רעדן וועגן דעם, און לערנען, פאר דעם זאג איך לערנען די הנחות, די הנחות פון די רמב"ם זענען רוב פון זיי, און אפשר אלע פון זיי, אבער עטליסט רוב פון זיי, זענען מער ווייניגער נישט הוכחות נאכנישט, מ'קען עס אפשר לערנען בעקווארדס, אבער די הנחות זיינע זענען נישט הוכחות, זיי זענען רולס וויאזוי זיין סייענס האט געארבעט, כדי מ'זאל פארשטיין פון די וועלט, פון די ריאליטי אז ס'איז דא א באשעפער דארף מען דאך דארף מען דאך וויסן וויאזוי די געזעץ, וויאזוי לערנען זאכן וועגן די וועלט, יא, וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז דא א כוחות הטבע, וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז דא נעטשרעל לאוס, וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז דא לויט די רמב"ם נשמות און צורות וואטעווער אלל קיינד אוו טינגס, זעלבע וועג סאמהאו מיר וויסן אז ס'איז דא א באשעפער, יא, אבער מילא דארפסטו קודם וויסן וויאזוי די גאנצע וועלט ארבעט מער ווייניגער, זען וואסארא מין גאט דו האסט וואס כ'דארף האבן כדי צו מסביר זיין די וועלט בשלימות. און די מילא די רוב הנחות, א גרויסע חלק פון די הנחות זענען מער ווייניגער חזרת השיעור פון אריסטאטעליען סייענס, נישט אפילו פילאסאפי. און אויב די סייענס איז נישט אמת קען נאך אלץ זיין ס'איז אמת? סאו יעצט קען מען פרעגן יעדע איינער א שאלה, אקעי. עכשיו, השתא דאתית להכי, יעצט אז ס'איז געקומען אנדערע חכמים און זיי האבן געזאגט די סייענס איז לאו דווקא אמת, איז דא א שאד צו א שאד די צייט עס צו לערנען. ס'איז טאקע א שאד די צייט, כ'מיין ס'איז נישט די ערשטע זאך וואס מ'דארף לערנען. אבער די תירוץ איז. וואס הייסט די ראיות פון די רמב"ם? נא, ס'איז דא די צוויי תירוצים, צוויי וועגן וואס מ'קען זאגן די תירוץ, און איך וועל זאגן פארוואס איך גיי און איך בין נוטה צו א געוויסע וועג. איין תירוץ איז וואס אסאך היינטיגע פילאזאפן און מענטשן, ס'איז א ערנסטע תירוץ לגופו של ענין, איז אז לאו דווקא. ווייל מ'דארף טאקע קלערן צו יעדע ראיה, און מ'קען קלערן און מענטשן קלערן, יעדע ראיה וואס מ'ברענגט פון די פיר ראיות וואס מ'גייט רעדן, אפשר איז דא נאך וועגן פון ראיות, מ'קען עס קעטעגארייזן און אזוי ווייטער, מענטשן ארבעטן אויף דעם. צו זיי זענען טאקע תלוי אין די וועג וויאזוי זיי האבן פארשטאנען די וועלט, אדער ס'איז נישט תלוי, אפשר איז תלוי אין א מער כללית'דיגע געזעץ וואס מ'איז בעצם אויך מסכים היינט, אדער אפשר נישט. דאס איז איין וועג וואס מ'קען זען, ניקי אברהם גייט פאר די וועג געווען. ווער איז ניקי אברהם? דער איד וואס האט געהאט בוק, מוציא ראשון. מענטשן אזוי ווי אים, קרעיג, נו, ס'דא גוים וואס טוען דאס, ווי הייסט דער קרעיג, זיי קוואוט, וויליאם סאמטינג קרעיג. קרעיג. ניין, די היינטיגע, די היינטיגע גוים. יא, ניקי אברהם איז מער ווייניגער געקאפיט פון אפאר היינטיגע גוים. זאג נישט דאס. ער ברענגט זיי, קרעיג הייסט ער, קרעיג, וויליאם קרעיג, סאמטינג קרעיג. ער האט דאך א מאמר אויף די, אין יענע דא איז געווען א בוק פון אים. אין די בלאג, יא? אין די זעלבע פלאץ ווי דו האסט געזען דאס, האב איך געהאט א בוק פון אים וואס דאס איז געגאנגען. וויליאם קרעיג. דאס איז זיין בוק. יא, איך וואלט ער אדער די אלווין פלאנטיינער, אזוי ווייטער. און זייער גרויסע זאך איז, לאמיר טאקע אפלאזן די הנחות, מ'קען מאכן די זעלבע סברא מיט היינט. אקעי, דאס איז איין וועג. צווייטע זאך, צווייטע וואס איז אביסל מער אינטערעסאנט פאר מיר, איז אז אינטערעסאנט מצד די צווייטע ענין, ווען דו ווילסט נאר מוכיח זיין, ס'איז א גוטע ראיה, ס'איז נישט קיין גוטע ראיה, אין הכי נמי דארף מען טשעקן אויב די הנחות זיינע זענען אויסגעבויט לויט ווי מען פארשטייט היינט די וועלט. אבער איך וויל דאך אסאך מער, אדער אויכעט, וויסן וואס פאר א סארט. הבנה, וואס פאר א סארט מינינג, וואס פאר א סארט אנדערסטענדינג פון גאט דו האסט. און אונזער הבנה פון גאט, די וואס די פון אונז וואס האבן שוין יא אביסל געלערנט און נישט נאר קיין אונז, לערנען עני חסידישע ספר אדער קבלה ספר, אלע שפעטערדיגע ספרים האבן אלע געלערנט די זאכן, זיי האבן אלעס זיך געבויט אויף די וועגן פון טראכטן. פאר אונז וואס אונז האבן נישט געלערנט, עס קומט עס אזוי ביי דאס אראפ צו טריקל דאון, טריקל דאון טעאלאדזשי, ריין? ס'קומט אראפ סאמהאו. און ס'איז געבויט אסאך פון די הבנה, דאס הייסט נישט די ראיה אז ס'איז דא. א גרויסע חלק פון די הבנה פון וואס דער גאט איז, ווי אזוי מ'איז אים מתאר, ווי אזוי מ'איז אים מגדיר, ווי אזוי מ'פארשטייט אים, איז דווקא געבויט אויף די, מ'קען זאגן די ווייניגער הכרחיות'דיגע חלקים לגבי די הוכחה, אבער די מער הכרחיות'דיגע ווי אזוי די וועלט ארבעט, און לויט דעם פארשטייט מען וואס די גאט'ס דזשאב אויף די וועלט איז, קען מען זאגן, איידער גאט האט עפעס א דזשאב, עפעס טוט ער אין די וועלט, פון דעם, דאס ווען איז דא א ראיה פון דעם פון די מציאות פון די וועלט, ער האט עפעס א דזשאב, עפעס טוט ער אין מיין סייענס, אין מיין פארשטאנד פון די וועלט, און דאס זייער אסאך זאכן וואס אונז זענען זייער צוגעוואוינט, הנחות פון ווי אזוי מ'פארשטייט גאט, קומט פון דווקא פון די חלקים, פון ווי אזוי זיי האבן פארשטאנען די וועלט ארבעט און ממילא וואס גאט דארף טון, און אין הכי נמי, קען זיין אז דא איז די אינטערעסאנטע זאך וואס מ'קען טוישן. דאס הייסט אויב מ'וויל אפדעיטן טעאלאדזשי איז נישט די אינטערעסאנטע זאך צו מיר, איז נישט לאמיר זאגן די ראיה אן די הנחות זענען נישט ריכטיג. דאס האט א ראיה, ווייסט וואס איך דארף נישט קיין ראיה, לאמיר חסידישע איד דארף נישט קיין ראיה, ראיה איז א וועיסט אוו טיים. אקעי. אבער וואס איז אסאך מער אינטערעסאנט צו אפדעיטן אויב מען וויל שוין אפדעיטן, האלט מען נאכנישט ביי דעם ביי די מינוט, דארף מען אפדעיטן ווי אזוי מען פארשטייט עס. קען זיין ס'זעהט אויס אנדערש די גאט וואס קומט ארויס פון היינטיגע הבנה פון וויאזוי די וועלט ארבעט ווי די וואס איז געווארן דעמאלטס, דאס איז זיכער א זאך וואס האט מאכט אסאך א גרעסערע נפקא מינה ווייל למשל אלע ענינים וואס דער רמב"ם איז געווען זייער ביזי מיט נישט נישט קיין גוף די אלע זאכן זענען אמת'דיג געבויט פון ווי אזוי ער פארשטייט די וועלט ווי אזוי זאכן דארפן ארבעטן דאס איז א הערה בעלמא. סאו איך קען איך געבן די דוגמא דאס איז לכאורה די זאכן וואס מ'דארף מער טשעינדזשן. זענען מער אינטערעסאנט צו טשעינדזשן. וואס א. אדער עטליסט מער אינטערעסטינג, מער עקסייטינג. ס'האט אויסגעקומען אז האט יא געוואוסט. יא אפשר. למשל וואס. יא יא. נישט א גוף, א גוף איז נישט קיין רעלעווענט טערם. די גאנצע קאנצעפט גוף איז געבויט אויף א געוויסע אנדערסטענדינג אז ס'דא גופים און נישט גופים. די גאנצע זאך איז אביסל אביסל אוטדעיטעד. יא. גראדע דארפסט אבער בעסער פארשטיין. אפשר די מקובלים למשל וואס האבן יא געוואלט האבן מער גוף האבן בעסער פארשטאנען. דאס איז נישטא די טרעק צו מיר צו טראכטן. א גוף מיינט נישט ס'איז דארט א בויך וואס ווערט אנגעפילט און מ'דארף גיין בית הכסא, מיינט נישט דאס. וואס מיינט יא? איך ווייס נישט, אבער דער רמב"ם האט אויך נישט דאס געמיינט. יא. בעל גבול. דעם א געוויסע קאנצעפט. דער קאנצעפט פון גבול איז אויך א קאנצעפט וואס מ'דארף. באט גבול איז נאך א קאנצעפט וואס מ'דארף. דאס אלס קאנצעפטס זענען געבויט אויף פריערדיגע קאנצעפטס. ס'איז נישט געבויט אויף גאט, ס'איז געבויט אויף וויאזוי מ'פארשטייט די וועלט, און לויט דעם זאגט מען ער איז אזוי, ער איז נישט אזוי. דאס איז די אמת'דיגע. יא, גוט, היינט האבן אונז אסאך בעסערע קאנצעפטס. מען קען רופן גאט מיט נייע נעמען, אונז האבן געלערנט. למשל. אז איך זאג שוין, זאג איך שוין. ס'איז דא א נאמען פון גאט וואס הייסט למשל דער רמב"ם, מיר האבן געלערנט דער רמב"ם אין יסודי התורה, פרק א' האט געהאט צוויי נעמען פאר גאט, אקעי, איינס האט געהייסן מחויב המציאות, דאס הייסט השם הוויה, טייטש שם הוויה מחויב המציאות, צווייטע הייסט אדון כל הארץ, אדער איך האב געזאגט אז דאס איז די טייטש פון די שם אדני, יא, מניע הראשון, די דרייער פון די וועלט, יא. צוויי שיינע אימעדזשעס, צוויי שיינע שמות. וואס דער רמב"ם מחדש געווען, יא, פאר דעם האט מען געהאט אנדערע נעמען. ס'קען זיין אז מ'דארף טרעפן א נייע נאמען. למשל די אריה קעפלען האלט אז אז גאט איז אזוי ווי די, ס'איז נאר נאך א משל, אבער ס'איז עקטשעלי טוישט די וועג ווי דו פארשטייסט עס. קענסט זאגן די קאמפיוטער פראגראם אדער די קאמפיוטער פראגראמער פון די וועלט יא אבער ס'איז דא מענטשן היינט אסאך מענטשן טראכטן אזוי ווייל קאמפיוטער זענען זייער מען טראכט אויף זייער נישט נאר קאמפיוטער זענען זייער ארטיפישעל אינטעלידזשענס. רייט באט ווי סטארט טו טינק אבאוט האו די ווארלד ווארקס בעיסד אן וויאזוי קאמפיוטערס ארבעטן. Maybe we're all part of a computer program and there's דאס איז א דוגמא, דאס איז א דוגמא, ווען אינפארמעישן, קען זאגן די ווארט אינפארמעישן, קען זאגן, דאס איז נאך א ווארט, דאס איז א נייע, א נייע, א נייע, יא, א נייע. נייע שם, קורא לו שם חדש. ס'קען זיין, ס'נישט, נאכאמאל, ס'איז א אנדערע סארט, ס'קומט ארויס, איטס א דיפרענט וועי אוו רילעיטינג טו איט, איטס א דיפרענט וועי טו טינק, איטס עקטשעלי א דיפרענט טינג. אנדערע, אנדערע שם, קען זיין, ס'איז א אנדערע זאך. ס'נישט א אנדערע גאט, ס'איז א אנדערע שם, ס'נישט א אנדערע משל. נישט נאר א אנדערע משל, ס'איז עקטשעלי מיינט אז די וועג וויאזוי מ'ארבעט מיט דעם איז אנדערש. די וועג וויאזוי מ', וואס מ'טוט מיט דעם איז אנדערש. ס'זייער, ס'מאכט א גרויסע נפקא מינה די זאכן. נישט זאכן וואס מאכן נישט קיין נפקא מינה, ס'איז זאכן וואס מאכן א גרעסערע נפקא מינה. פאר עקזעמפל, וואן נפקא מינה. די זום קעמרע אוו די פרעזידענט. ניין אבער דאס איז נישט א משל, ווייל דאס איז די שאלה וויאזוי דו פארשטייסט די סטראקטשער פון די וועלט איז ווי גאט'ס פלאץ אין די סטראקטשער איז, איך האב נישט אויסגעארבעט די איידיע אויף די מינוט סאו כ'קען דיר נישט ריכטיג ענטפערן, אבער ס'איז א גרויסע אנדערש, אנדערע ווערטער למשל תפילה, למשל עבודת השם. חפץ השם איז אלעמאל עפעס א סארט רילעישאן, עפעס א סארט וועי אוו ווארקינג וויט דיס טינג נאון עז גאד, יא, ס'דא עפעס א וועג, און באמת, באמת די רמב"ם'ס וועג, די רמב"ם האט אויס גענומען א זייער אנדערע וועג, רייט? האט די רמב"ם באמת געזאגט און גראדע אויך א דריטע ווארט פאר גאט, רייט? נאך א דרך אגב, אפשר דאס איז די ווארט, א דריטע ווארט, א דריטע סארט גאט וואס די רמב"ם האט געהאט איז שכל, משכיל ומשכל, יא, די שכל וואס די thought that thinks itself, דאס איז געווען אריסטו'ס לענגוויטש, אקעי. און גאט איז אזא שכל וואס טראכט זיך אליינס, אקעי? פון דעם איז ארויסגעקומען א ווער ס'וויל זיין מער ענליך צו גאט, דארף טראכטן מער פון גאט. ס'איז א נייע עבודה, ביז יעצט איז געווען נאר עבודת האברים, אפשר עבודת הלב, יעצט איז דא עבודת המוח, יא? טראכטן פון אים, ווייל דאס איז וואס גאט טוט, דאס. ער טראכט פון זיך אז יא. ער קען, יא, יא, יא. נאר. אבער וויאזוי קומט אויס, וויל זיין דומה לו, דארף מען טראכטן פון זיך א גאנצע צייט. ניין, פון גאט. דאס איז טאקע א. I thought you wanted to go there. יא, ווייס. נאט, אוו קאורס איטס נאט ליטערעל, ווייל מ'טראכט נישט. However, whatever it means. But that's the way it doesn't like you. No, fine, of course. But What does it mean? די אלע זאכן, אקעי, איך זאג נישט יעצט א שיעור אויף דעם, ווייל איז א גאנץ אנדערע פרק. איך זאג נאר ווייל מ'האט שוין געהאט א שיעור, איך וועל פרעגן, וואס הייסט טראכטן פון גאט? אבער יעצט, אקעי, לאמיר טראכט יעצט פון יצחק, יענץ אקעי, איך גיי נישט אריין, ניין, עס מיינט עפעס, עס מיינט עפעס. וואס איז די עבודה? I mean, עס איז נישט עבודה, עס איז easy. אין איין Now you really made him curious. No, we already had a discussion. We didn't want to go into it. איך ווייס נישט וועלכע דאס איז, איך האלט נישט קאפ פון אלע דעטאלן. נעם א צעטל. טראכטן פון גאט. אלעס וואס אונז רעדן פון ווידער, א מיטן ביזן נעם א צעטל, נעם א צעטל, שרייב אראפ אלע זאכן וואס איך האב נישט אזוי גוט. איך מיין נישט. מ'וועט אנקומען. איך האלט אינמיטן עפעס וועגן די וואס מאכט א נפקא מינה, אזוי ווי איך זאג, ווייל דאס נאר געזאגט א דוגמא פון א נפקא מינה. עס קומט דרך אגב שוין א דריטע kind of גאט וואס דער רמב"ם האט אונז געלערנט. די גאט פון די מקובלים איז אין סוף, און האט אויך ספירות, און דעם קומט ארויס אנדערע פארשידענע עבודות. דא קומט ארויס אסאך זאכן פון ווי אזוי מען פארשטייט דעם, אויב מ'וועט האבן היינטיגע וועגן וועט זיכער ארויסקומען נייע וועגן פון טראכטן וועגן דעם, נייע וועגן פון טון, ארבעטן מיט דעם תורה, מיט דאס איז אויך נאר איין וועג וואס קומט ארויס פון דעם, עס קומט ארויס שינויים להלכה אויך פון די אנדערע זאכן, נישט קען נישט זיין מנותק, נישט מער. For example, give an example. For example, די חסידים, דאס איז א silly, for example, די חסידים וואס זיי פארשטיין גאט אין א געוויסע וועג, זיי פארשטיין טאטשן גאט אין א געוויסע וועג, זאגן זיי אז צו דאווענען מיט דביקות נאך זמן תפילה איז בעסער ווי צו דאווענען אן דביקות פאר זמן תפילה. שיטת דער איד הקדוש, זיי זאגן אזוי בפירוש, נישט קיין, גלייב נישט די apologetics, אזוי האלטן די חסידים. יא, די ליטוואקעס האלטן נישט אזוי פארוואס? ווייל זיי האבן א אנדערע סארט וועג מיט שוין גאט, זיי קוקן נפש החיים, ער בויט אויס וויאזוי ער קוקט אן גאט, עס קומט אויס אז עס מאכט נישט קיין sense דאס צו זאגן. יא, נפש החיים האט געשריבן א bunch פון פרקים צו מסביר פארוואס דאס מאכט נישט קיין sense, נישט סתם מסביר אז די הלכה איז אנדערש, ער מסביר אז זיין גאט, ווען ער רעדט פון טאטשן גאט, די איינציגסטע וועג וואס ער קען עס פארשטיין איז דורך מקיים זיין א זאך וואס הייסט רצון השם, וואס איז שוין נישט גאט אליין, אבער עס קומט אזוי ווי א געוויסע ספירה, און דאס קען מען נאר טון דורך וויאזוי די רצון איז נתגלה געווארן וואס לפי אים איז לויט די תורה און לויט די הלכה, און therefore according to him when you daven after זמן תפילה, it's not that you have דביקות, and you don't have God, you don't have דביקות, because that's not דביקות, דאס איז feelings, איך מיין feelings, אפשר קען ער יא פארשטיין עפעס א מקום דערפאר, אבער ס'איז דביקות וואס ער רופט אמת'דיג דביקות איז עס נישט. דאס איז נאר א דוגמא, stupid דוגמא, but קען ארויסקומען אן א סוף דוגמאות. That's how you relate. Place, but this is the important thing, the place of a human relative to God is the most important thing. צו מ'לייגט תפילין רבינו תם, תפילין דרש"י, דאס נישט. קען נישט זיין, ס'איז נישט אפן? יא. גיי קענסט ווי איז די וועלט? אה, ער זאגט עס וויל גיין אין די Zoom, נו, איך לאז אים נישט אריין. דאס איז דאס די אה דא. סיי. יא. היי האלא. Sorry, okay. שטייסט וואס ס'מאכט, ס'מאכט עכט א נפקא מינה די אלע זאכן. לויט וועלכע סארט גאט דו האסט אזא סארט, די וויכטיגע זאך איז צו מ'לייגט רש"י תפילין רבינו תם תפילין, יא מ'קען זאגן א דרוש, רש"י תפילין איז בינה, רבינו תם תפילין איז מער חכמה, דאס איז א גאנץ אנדערע וועג פון פארשטיין גאט, יא, דאס איז מער על פי דרוש, אבער הלכה למעשה, that's true, true, דער אריז"ל זאגט דאס, מען זאגט די תורה פון די זוהר פון די אריז"ל, אבער עס איז מ'האט טאקע אזוי פארשטאנען, איך מיין קען זאגן אז רש"י'ס וועג ווי פארשטאנען, דאס איז מער נפש החיים. Could be, that's what רב חיים בן רב שמעיה would say. אבער די ווארט איז עפעס אנדערש, די ווארט איז אז דאס איז נישט די וויכטיגע, וואס איך זאג אז דאס איז נישט די וויכטיגע זאך, דאס איז א פרט, צו אזוי צו אזוי, ווי אזוי א מענטש טוט, למשל, מען רעדט וועגן השתדלות, למשל, וועגן וויאזוי מען פארשטייט דאס אז ווען איך טו זאכן און גאט טוט זאכן אויך, יא. קענסט רעדן וועגן ציונות, קענסט רעדן וועגן אסאך זייער real questions, נישט נאר. ציונות צו וואס מ'גייט טון שלש סעודות, ציונות צו מ'גייט טון עפעס אדער מ'גייט נאר ווארטן אז דער אייבערשטער זאל אלעס טון. דאס מאכט א גרויסע נפקא מינה צו ווי דרך וואס א מין גאט דו האסט. יא, די אלע שאלות, וואס מיינט בכלל דרך הטבע, וואס מיינט בכלל דרך נס. All of these things relate to how you understand how the world works actually and how you understand what it means to have a God in the world. וואס מיינט אז איך בין אזא סארט מענטש וואס איז א טעאיסט, יא, איך האב עפעס א גאט, למאי נפקא מינה? איך האב אזא נפקא מינה, יא? איך זאג, די נפקא מינה פון די מיקי אברהם ספר אז מען מעג לייגן תפילין, זאלסט נישט זאגן אז ריטשארד דאקינס לאזט נישט, ער לאזט. דאס איז די גאנצע נפקא מינה פון זיין ספר. אבער ס'איז דא טיפערע נפקא מינות וואס איז נישט נאר נוגע צו מוכיח זיין צי ס'איז, וואס איז נוגע צו פארשטיין ווי אזוי ס'איז דא. קענסט זאגן אפילו על הצד אז ס'איז נישט דא איז אויך א נפקא מינה וואס דער וואס וואלט נישט געווען איז. איטס ווערי מאטש מאר אינטערעסטינג אנד דערפאר איטס איי פיינד איט אימפארטענט צו לערנען וואס דער רמב"ם און אנדערע האבן געזאגט ווי אזוי זיי האבן פארשטאנען די וועלט, לויט דעם וואס זיי פארשטאנען גאט און זייערע ראיות פון גאט זענען אויך געבויט אויף דעם, און אזוי וועט מען פארשטיין קודם כל פון וואו זיי קומען, מ'וועט אליינס פארשטיין פון וואו זיי קומען אסאך פון אונזערע מחשבות, און נאכדעם מען וויל טוישן וועט מען וויסן וואס מען דארף טוישן, וואו איז די סקרו וואס מען דארף אנסקרוען, יא, קודם דארף מען פארשטיין וואו די סקרו איז. אקעי, סאו. אונז האבן געלערנט, סאו לאמיר טון אזוי, מען גייט טון אז דזשאמפן. ווייל סאו סאו בקיצור דעטס די הנחה, סאו די הנחות אר בעסיקלי פילאסאפיקעל ענד פיזיקעל הנחות, ס'הייסט מער ווייניגער יא די אריסטאטעלס פיזיקס די בוק, קיצור גדול, 300 26 און הי טינקס 26 איז א לאט באט איטס בקיצור פראם א טרי ביג בוקס. דיס איז היז ביג בוק אדער וואן אוו דעם? ס'איז דא א באנטש פון בוקס, דאס איז איינע פון זיי, דער רמב"ם'ס רבי. איך האב צוויי. די פיזיקס אדער מעטעפיזיקס, ס'דא נאך אפאר. אבער דאס זענען די צוויי עיקר בוקס אפשר זענען נוגע צו די פרקים. אה, פון אריסטאטל. וויאזוי האט ער זיך געהאלטן? און אבער איך זאג דאך, דער רמב"ם האט געמאכט א קיצור, איטס עקטשעלי ווערי יוספול. סאו איטס מאטש שארטער דען דיס לאנגע בוק. און דער רמב"ם זאגט, איך גיי נישט אריינגיין אין אלע ראיות, פארוואס ס'מוז זיין אזוי, אבער דאס איז נישט דאס צו לערנען, לערנען ביי ענגליש דאס איז צו לערנען. איך האב עס נישט גענומען פון די צייט פאר איך האב געדרוקט לעצטע וואך וואס איך קויף אין אמאזאן. אויף ענגליש. Literally last week. They print it as it goes. A lot of books, yeah, there are a lot of books on Amazon. They print it when it gets ordered. Bestsellers, they don't keep it in stock. יא, סאו בקיצור, דער רמב"ם האט געמאכט א קיצור פון ווי אזוי די וועלט ארבעט און אויך פון ווי אזוי גאט ארבעט לויט דעם. סאו וואס איך וויל טון איז גיין בעקווארדס, איך וועל טרייען, איך וויל לערנען אביסל די ערשטע ראיה צו פארשטיין, עט ליסט אנהייבן צו פארשטיין. סאו וועגן דעם, איך וועל אנהייבן פון דא וועט מען קיינמאל נישט ענדיגן, עט ליסט נישט היינט. סאו איך גיי גיין צו די ערשטע ראיה און מאכן אביסל א הקדמה און נאכדעם וועט מען איך רעפערענס כסדר די הנחות, סאו איך וועל גיין בעקווארדס אביסל, טריי צו מסביר זיין וויפיל איך קען. אקעי, סאו יעצט אין דער רמב"ם אויף די ראיה, סאו דער רמב"ם באופן כללי, לאמיר זאגן באופן כללי באופן קיצור, נאכדעם ווי עס לערנען ווייניג, אויב מען קען. באופן כללי איז דא פארשידענע סארטן ראיות, יא, מיר האבן געלערנט. עמנואל קאנט האט געזאגט אז עס איז דא פארשידענע סארטן ראיות וואס מען קען פראוון גאט. קעטעגאריס פון ראיות. און פארשידענע סארטן ראיות. דער רמב"ם איז אלע פיר ראיות, דער רמב"ם האט פיר ראיות אין די פרק. און אפאר נאך ראיות אפשר אין אנדערע פרקים אדער ענליכע. אבער למעשה דריי פון פיר זענען מער ווייניגער די זעלבע ראיה. אדער מען קען זאגן די זעלבע סארט ראיה. און די גרויסע חילוק, גרויסע נפקא מינה, די גרויסע סארט ראיות, דאס ווענדט זיך פון ווי די ראיה איז. און קאנט האט געזאגט אז ס'דא דריי אדער פיר סארט ראיות. איינס איז הייסט א קאסמאלאדזשיקל ראיה. קאסמאלאדזשיקל פרוף מיינט די ווארט, די חילוק פון דעם מיט א אנדערע פרוף איז אז ס'איז געבויט אויף דעם אז זאכן געשעען אין די וועלט. יא, מ'קען זאגן בערך אזוי אדער זאכן זאכן עקזיסטן. און די פאקט אז עס דארף האבן א סיבה, און די מער ווייניגער די אלעמאל איז געבויט אויף מיר זוכן וואס ווער עס האט דאס געמאכט, איז די סימפל וועג פון זאגן די סארט לאגיק. פיין בעסער. ווער האט דאס געמאכט, ווער האט דאס געמאכט, ביז מ'וועט אויס אנקומען אז איינער האט געמאכט די ערשטע זאך, און דאס הייסט גאט. דאס איז, דער קען מען, די סארט ראיה קען מען זאגן זייער אסאך וועגן, אבער דאס איז איין סארט ראיה. די חילוק איז, פאר דעם, כדי די ראיה זאל ארבעטן, דארף זיין עפעס וואס איז נישט גאט. ווערי אימפארטענט. דיס ראיה דאזענט שאו יו גאט עז הי איז טו הימסעלף, רייט? דו ווייסט אז ער האט געמוזט קאוזן עפעס, אויב ס'וואלט נישט געווען קיין עפעס, וואלט גארנישט געווען קיין וועלט, וואלט בריאת העולם וואלט נישט געווען דער גאט, וואלט נישט געווען, יא, ס'וואלט געווען, וואלט נישט געווען. ס'דא אנדערע סארט ראיות. ס'דא אנדערע סארט, ס'דא אנדערע סארט ראיות. ס'דא אנדערע סארט ראיות. באט איטס אינטערעסטינג קאנעקטעד טו דעט. ס'דא אנדערע סארט ראיות. ס'דא אנדערע סארט ראיות וואס ער רופט אנטאלאזשיקל ראיה. אנטאלאזשיקל ראיה איז א ראיה וואס איז מיט פיור שכל, מ'דארף נישט גארנישט זאל עקזיסטירן. די פעימאס דוגמא איז די אנטראפאלאדזשיקל פרוף פון די קענטערבערי. יא, פון קענטערבערי אנסעלם. און ער האט געזאגט עס איז פיור thought, מ'דארף פון מגדיר זיין, פון פלעין פון הגדרות, מתוך הגדרות, קען מען ארבעט, אפילו ער האט גארנישט געמאכט? יא, אנדערע ווערטער, איטס בעיסד אן לאדזשיק עט בעיסד אן, איך גיי נישט יעצט זאגן יענע ראיה, די רמב"ם האט נישט געברענגט יענע ראיה, און אפשר איטס א ווערי קאמפליקעיטעד ראיה. נישט אזוי קאמפ, מ'קען עס זאגן סימפל באט איך גיי דיך דינגען מיט דיך, איך ווייס שוין. יא, דעטס וואט איי מין קאמפליקעיטעד, קענסט שפארן אויף דעם. אבער נישט יעצט, איך וועל נישט לערנען די רמב"ם, איך זאג נאר דאס צו וויסן אז ס'איז דא אזא סארט, נאר אינטערעסאנט וואס מ'האט געזאגט אז יענץ איז נישט געבויט אויף גארנישט עקזיסט, ס'איז געבויט אויף פיור לאדזשיק, און טאקע וואס דינגען זיך זאגן פיור לאדזשיק. The fact that you could think about it, that there is something like that, means that there is something like that. Something like that. אזא סארט וועג, יא. But don't think. יא, צו ס'שטימט טאקע די ראיה, דא גיי איך שוין אריין. But it's a logical argument. אקעי, איך מסכים און אקעי, איז דאך דא. דאס איז א ליין וואס איך קען. ווער זאגט אז ס'איז לאגיק? יא, מיאמי. But it's a logic, he doesn't have to actually, it doesn't have to have a סיבה, it doesn't have to be a סיבה און א סיבה. ווי אזוי זאכן זענען, עקזעקטלי. מ'דארף נישט פון, נישט פון עפעס אנדערש, ס'איז פון די זאך אליין, נישט פון די זאך אליין, פון די thought פון עס אליין. מ'דארף, איך זאג דאס נאר ב. אויב דארף איך פון עני אנדערע פאנטעסי איז אויך מסתם איז. יא יא, אבער פאנטעסי איז דאך, מ'דארף, ניין, איין מינוט, איין מינוט, אונז זענען נישט אויף יענע ראיה. קודם דארף מען זאגן ניין, איך זאג מיינט נישט אז יעדע זאך וואס איך טראכט עקזיסטירט. דא זאכן וואס איך קען טראכטן, דא זאכן וואס איך קען טראכטן, איך קען אויך טראכטן אז זיי עקזיסטירן נישט. דא זאכן וואס איך קען טראכטן זיי, אבער איך קען נישט טראכטן אז זיי עקזיסטירן נישט. דאס איז די וועג וויאזוי די ראיה דארף צו ארבעטן. נישט סתם יעדע זאך וואס איך טראכט מוז עקזיסטירן. זאכן וואס איך קען נישט טראכטן אז זיי עקזיסטירן נישט. אנדערש, אנדערש פענטעסי איז ביי דעפינישן א זאך וואס איך קען טראכטן דערפון און איך קען גאנץ גוט פארשטיין אז עס עקזיסטירט נישט. דארט איז אזא סארט זאך, ס'איז זייער קאנעקטעד וואס מ'האט געזאגט פריער, אבער נישט ממש. דארט איז אזא סארט זאך, און דעסוועגן מחויב המציאות, דאס איז אביסל די דעפינישן פון מחויב המציאות, אבער איטס נאט די ראיה. דארט איז אזא סארט זאך וואס איך קען נישט טראכטן אז עס עקזיסטירט נישט. סאו דערפאר איט מאסט עקזיסט. ניין, מ'קען נישט. קענסט, אבער ס'גייט נישט שטימען, ס'גייט נישט זיין לאגיק, לאדזשיקל. קענסט טון וואס דו ווילסט. קענסט אויך טראכטן פון בלובעריס איז פלעין אקעי, איך גיי נישט יעצט אריין, עיטיאיסטס זענען סטופיד, די תירוץ איז זיי האבן נישט דורכגעטראכט. נאכאמאל, דאס איז נאר די ראיה. אפשר האבן זיי אויך אפגעפרעגט די ראיה. זיכער, דער וואס ברענגט די ראיה זאגט, אלא מאי עיטיאיסטס זענען סטופיד. באט מ'רעדט, איך זאג נישט, דאס איז, דאס איז נאט די פוינט נאו. איך זאג נאר אז ס'איז דא אזא סארט ראיה, נישט די סארט ראיה. ס'איז דא א דריטע סארט ראיה, די סארט ראיה ברענגט נישט די רמב"ם. סתם, דער רב וואלפסאן איז עומד זייער שטארק פארוואס די ראשונים, נישט פאר די רמב"ם, ברענגען נישט די סארט ראיות בכלל. רב וואלפסאן? צדיק, נו, זיין, הערי וואלף. רב געלערנט אין ישיבה. רב וואלפסאן ווייסט מען רופן נאך אין דעם משגיח, נו. נאך רב וואלפסאן. ער רעדט נישט אזעלכע זאכן. פארוואס איז דאס אזא גוטע ראיה? איין מינוט, איך זאג נישט אז ס'איז א גוטע ראיה, איך זאג דיך נאר פארקערט אז דער רמב"ם האט נישט געברענגט די סארט ראיות. אה, ברענג בעסערע ראיה. יעצט וועלכע סארט ראיה? א דריטע סארט ראיה אקארדינג טו קאנט, וואס הייסט א פיזיקאל, פיזיקאל, פיזיקאל טיאלאדזשיקל ראיה. וואס איז דען ס'איז א ראיה נישט פון אז זאכן עקזיסטירן און זיי מוזן האבן עפעס א סיבה, נאר א ראיה פון ווי אזוי די זאכן זענען. למשל, מענטשן אפשר בכלל זאל שטארק אזא סארט ראיה שערי בחינה אדער למשל איך נישט, מען האט אויך אזא סארט ראיה. ער טראכט אז די וועלט ארבעט, עס ארבעט אין א געוויסע וועג, עס זעט אויס אז עס ארבעט גאנץ גוט, מוז זיין אז איינער מאכט עס ארבעטן. דאס איז זייער אנדערש פון די קאסמאלאדזשיקל ראיה. חילוק, איך זאג פארוואס. ווייל לויט, לאמיר זאגן די נפקא מינה, נפקא מינה הלכה איז, אויב ס'וואלט געווען א צומישטע וועלט, ווען ס'שטעלט זיך פאר עס עקזיסטירן זאכן, וואלט עס מאכט נישט קיין טראפ סענס. וואלט נישט געהאט יענע ראיה. די גאנצע ראיה איז די וועלט מאכט סענס, אז עס שטימט, אז עס ארבעט, עס ארבעט, ס'זעט אויס אז דיזיין, ס'איז איין וועג פון עס זאגן, איך קען טראכטן פון אנדערע זאכן וואס עס זעט אויס אז עס איז א געוויסע וועג וואס איז משמע אז איינער האט עס געמאכט. ווייל די ערשטע ראיה איז פריוואט אדער א ראיה. דאס איז די חילוק פון די ראיה און די ראיה. די ערשטע ראיה איז אז זאכן זענען, אז ס'איז דא נאך עפעס חוץ פון גאט, פון דעם מוז זיין אז איינער האט עס געמאכט. אז עפעס כאטש עס צומישט משוגע. עקזעקטלי, די צווייטע, לויט די דריטע סארט ראיה איז אזא סארט ראיה וואס דארף זאכן זאלן זיין אין א געוויסע וועג. עס קומט אויס א אנדערע סארט גאט, איך מיין אז עס איז אויך א אנדערע סארט אנדערסטענדינג. די ראיה האבן זיי ליב צו נוצן, על פי רוב אין די גאס נוצט מען די ראיה. דעטס די ראיה דעטס סתם קריעטיוו דיזיין, לכאורה, יא, לכאורה, ארגומענט פון דיזיין, דאס איז מער פשוט'ע ראיות. מער, ס'איז מער פשוט, אבער ס'איז מער פשוט ווייל ס'האט, ס'צאלט א פרייז. ווייל אויב ס'וועט קומען איינער און זאגן, דאס איז די גרויסע נפקא מינה. אויב וועט קומען איינער זאגן אז ס'איז נישט אמת אז ס'איז דא א סדר אין די וועלט, ס'איז פורים, איי עס זעט דיך אויס מסודר, יא, ווייל דו קוקסט פונקט אויף די שטיקל וואס איז מסודר, יא, דאס איז א קלעסיק זאך וואס מענטשן זאגן. ס'איז דא וואס זאגן אזוי אז ס'איז עכט קראנט. לאמיר, אקעי, ס'איז דא גראדע מענטשן, אלעס איז דא מענטשן וואס זאגן, אבער דא, די אינטערנעט איז גרויס, יעדע זאך איז דא איינער וואס זאגט. נארמאלע מענטשן טאלקינג אבאוט, די מענטשן מיט א PhD. די PhD איז אויך זייער גרויס, יעדע זאך איז דא PhD. PhD זאגט נישט שטות. ניין, ס'איז נישט קיין שטות מאכן, עס איז נאר אוו קאורס, ס'איז א סיריעס קוועשאן. דו זאגסט אז די וועלט איז מסודר, יא? קען דאך איינער קומען, ס'איז נאר לעורר את ה. קען דאך קען קומען איינער קען גיין אין א מעסי צימער און זאגן דא פונקט זעט עס זייער פונקט געפאלן אויף די ליין פונקטליך דער פעיפער וואס מיין זון האט געשריבן דאס מאכט נישט קיין סענס עס קומט אזוי אין די ראנג פלאץ. דו קוקסט אביסל גרעסער זען קענסטו זאגן דאס דו זעסט די וועלט זעט אויס מסודר יא אבער דו קוקסט אפשר די וועלט איז אסאך גרעסער וואס דו שטעלסט דיך פאר און בעצם רוב דערפון איז צודרייט נאר אפאר שטיקלעך זענען מסודר. גאר א געוואלד ווען זיי מסודר. אגעין עס הייבט זיך אן הייבט מען זיך אן צו רעכענען הייבט מען אן ארויסצונעמען די מעסטער די הכפר וואס מיינט בכלל מסודר. מ'קען זיך די ווארט איז אז מ'קען זיך ארומשפארן וועגן דעם. מ'קען זיך ארומשפארן וועגן דעם, מה שאין כן אין די ערשטע סארט קען מען זיך נישט ארומשפארן וועגן דעם. ווייל זאכן זענען, זאכן זענען געשען זיכער, ס'איז זיי געשען אליין, אופן מסודר צו אופן כאאטיק עקזיסטירן, ממילא. ס'מוז זיין א פירסט קאוז. אבער אויף כאאטיק קען איך זאגן אז ס'איז שוין אליינס. דאס איז א שאלה צו מ'קען, מ'קען נישט. לויט די ערשטע ראיה, דארף דעם דארף מען אנקומען, איי מין פאר דעם דארף מען אנקומען צו פארשטיין די הנחות וואס די סארט ראיות זענען געבויט אויף. אקארדינג טו דאוז הנחות קען מען דאס נישט זאגן. דאס דארף מען דאס דארף מען טאקע. דעטס וויי דיס איז מאר מאסט פיפל דאנט אנדערסטענד איט. יעצט למעשה, איך ווייס נישט אויב אנדערסטענד, נישט עס איז אביסל ווייניגער פשוט, אביסל מער אבסטרעקט. יא, אביסל ווייניגער סימפל, אבער ס'איז בעסער, ווייניגער סימפל איז געווענליך בעסער. יעצט ס'דא א פערדע סארט ראיה למשל וואס קאנט נישט ענליכע סארט ראיות אפשר. וואס איז א ראיה אויף דעם וואס מענטשן טראכטן. איינע פון די ראיות ער ברענגט איז פון די קדמונים, קדמוני הגוים, ווען זיי פלעגן רעדן, חלק פון זיי ווען זיי פלעגן רעדן, כ'האב עס נישט נאכגעקוקט, אבער טראצדעם, ווען זיי פלעגן רעדן צו ס'איז דא א גאט, אדער ס'איז דא געטער, ווען מען האט די גאדס, האבן זיי געזאגט יעדער איינער איז מסכים אז ס'איז דא א גאט. זאך וואס יעדער איינער איז מסכים איז אז ס'איז אמת. יעדער איינער, אלע, יעדער איינער, די שאלה איז נאר, די שאלה איז דאך נאר ווי אזוי הייסט ער, וויפיל זענען דא, צו 20 צו 23. אבער יעדער איינער איז איבעראל, מוז איך שטיין שוין דא, יעדער איינער, ביי די וועי, איטס נאט, איי דאנט טינק איטס סאו סטופיד עט אלל. וויי? די רמב"ם איז נאכאמאל, דעמאלטס איז נישט געווען. קודם כל, עיטיסט נאט. אלא מאי, האט עס יא אבער זיכער נישט א סטופיד ראיה צו עס. אבער עיטיסט האט נישט א סטופיד ראיה. ווייל איך האב אויך סטופיד ראיה ווייל ס'איז דא עיטיסט, איך איז נישט יעדער מסכים. ניין, איך קען, איך קען, ביי די וועי, איך קען דיך מאכן די ראיה בעסער. איך קען עס מאכן בעסער. איך זאג נישט אז ס'גייט זיין גוט, אבער איך קען עס מאכן בעסער, איך קען זאגן ווי זיי קומען די איידיע. אויב ס'וואלט קיינמאל נישט געווען אזא זאך ווי מענטשן מענטשן ווייסן אז ס'איז דא גלעזער, וויאזוי ווייסן זיי? אפילו דו ביסט שוין לאנג אין א אין א תפיסה דארט נישטא קיין גלאז, דארט טרינקט יעדער איינער פון א פון די פאונטען, וואס? אז דאס אפילו וועט נישט אמאל אפאר דורות פון לעבט שוין אין די תפיסה. די זיידע האט אמאל געזען האט ער פארציילט, יא? אלע מענטשן רעדן וועגן א גאט, ווער האט זיי פארציילט אז ס'איז דא אזא סארט זאך? ווי קומט דאס די איידיע? רוב איידיעס וואס מענטשן האבן קומען וואס איז איינגעפאלן פאר איינער אזא זאך? איינער האט געדמיונט, איך קען אלזא וויאזוי קומט די דמיון? מענטשן דמיונ'ען למשל א יוניקארן, לאמיר זאגן ס'איז א דמיון, אפשר איז נישט קיין דמיון, לאמיר זאגן ס'איז א דמיון, ס'מאכט סענס, ס'דא פערד, ס'דא פערד מיט צוויי הערנער, אה, מען קען צולייגן א חידוש, ס'דא איינס מיט איין הארן, שוין, מ'קען לייגן. איז איינגעפאלן איינער זאל שרייבן ר' משה מאכט אים זאל האבן אסאך געלט. פשט אז די זיידע האט געהאלטן איז דא דאס איז אמת. נאו, איטס נאט א גוד, נאט א גוד משל. I'm gonna use the ספר הזוהר now for that. ניין, איך זאג נאר, איך זאג נאר אז דאס איז נישט קיין צודרייטע וועג, ס'איז דא ער האט דעקארט און אנדערע מענטשן האבן זייער גענומען ערנסט אזעלכע סארט ראיות. מוז פון ערגעץ קומען די איידיע, מוז עס קומען, מוז זיין אז איינער האט אמאל געזען א גאט, אדער ס'איז טאקע דא. איך האב אלע די געזאגט אז מענטשן קענען זיך איינרעדן זאכן, יעצט פון גארנישט. ממש דאס וואס דער רמב"ם זאגט, אז עס איז אמאל עס קען זיין ס'איז, הלכות עבודה זרה. מענטשן קענען זיך איינרעדן זאכן, ס'האט נישט קיין שום סאורס. רייט נאו האלט איך נישט ביים למשל, פאר עקזעמפל, די בארד. מענטשן האבן בערד, כ'פארשטיי נישט. ניין, אז למשל, למשל עקזעמפל, אז אידישקייט קען זיך די בארד. גארנישט! ס'איז געווארן יש מאין, גארנישט! ס'איז געווארן א גאנצע זאך א בארד. נישט דיין די בארד, די בארד, און ס'קומט פון גארנישט. ביי די וועי, איטס נאט, וואט דו יו מין יש מאין? נא, אקעי, לאמיר. אקעי, סאו האו דאז איט קאם אין? איי אנדערסטענד. ניין, ניין, ס'איז נישט. מ'קען זיך איינרעדן מענטשן, אבער די איידיע, נישט א סיריעס זאך, און וויאזוי איז געשען? איך זאג נישט דאס, איך זאג נישט דאס, ס'דא אזא קאנצעפט, ניין! עז א פסוק, דו נעמסט עפעס א ווארט, איט בלו איט אוט אוו קאנטעקסט. נעמסט א ווארט. יו דאנט האוו אלמאסט נאטינג אין איט. אבער איין מינוט, אקעי לאמיר שוין אריינגיין. ניין, מיר מיינט נישט די נישט די זעלבע זאך וואס איך זאג בכלל. איך זאג אז די בערד עקזיסטירן יא, און מצוות עקזיסטירן. סך הכל האט ער אנגעשטעלט א מצוה צו אנהייבן בסדר. נישט יש מאין, איין מינוט, נישט יש מאין. You're not gonna dream about something that doesn't exist. נישט יש מאין. אקעי, דו פארשטייסט די חילוק. דא אזא קאנצעפט, ס'מאכט סענס, וואלט געקענט, אנדערע ווערטער, איך וואלט געקענט גאנץ גוט פארשטעלן א תורה וואס שטייט יא אז מ'מוז האבן א לאנגע בארד. גראדע אין די תורה שטייט עס נישט. בסדר, שטייט עפעס ענליך, מ'קען זיך סתם א זענגערישע חניוק, און מאכן געווען אזוי. יא, נישט די ווארט. אוודאי קען מען איינרעדן מענטשן שטותים. עס איז זייער שווער איינצורעדן מענטשן קאנצעפטס דעט נאובאדי העוו עווער סין. דאס איז שייך, דאס איז שווער. איך זאג נישט אז ס'איז א גוטע ראיה, עס זעט טאקע אויס אז דער רמב"ם האט נישט געטראכט פון די ראיה ווייל ס'איז נישט געברענגט. אבער דאס זאגט דער צדיק, און ער זאגט א זייער שיינע ווארט אז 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 ביי די רמב"ם איז דאס נישט געווען אמת. קען מען איינער זאגט עבודה זרה דארט דארף מען דארט דאס איז די נושא. אבער דער רמב"ם לכאורה האט געהאלטן אז די גאט וואס ער האט האט נישט יעדער איינער. ער האט נישט זאגן כאילו נעטשרעל, אנדערע אנדערע וועג פון דאס זאגן איז דאס זאגן אז מענטשן נעטשרעלי פארשטייען גאט, דאס איז א חסידישע א חסידישע סארט ראיה, חסידישע ספרים זאגן אזעלכע זאכן. כ'מיין יעדער איינער איז געבוירן, יעדער איינער איז געבוירן, ניין, איך בין נישט מער שארף, איך בין מער די די ארגומענט פון די זיין, למעשה. פון די וואס? וועלכע ראיה? איך האלט נישט אין אמונה ובטחון, אין די ענד, ער זאגט אז ס'איז א נטייה, אבער למעשה די נטייה קומט פון די זיין. גאנצע ערשטע פרק איז געבויט, די ערשטע וואטעווער פרק שיין, ניין, איז געבויט אויף צו מסביר זיין, מ'זעט אז די וועלט שטימט אזוי גוט, מוז זיין אז איינער האט עס געמאכט. באט בעיסיקלי די ארגומענט פון דיזיין. הגם ער לייגט צו אז מ'דארף האבן אביסל א געפיל עס צו פארשטיין, אפשר איז עס א פאעטישע ראיה מער, ער וויל נישט ממש ממש זיין פילאסאפיש, בסדר, אבער ס'איז. אה, סאו נאו יור גאוינג אין אנאדער ראיה, אבאוט עטיקס איז אנאדער ראיה. יא, באט עטיקס איז א סימילער קיינד אוו ראיה טו דיס, אז יעדער איינער איז מסכים, ס'איז אזא סארט. דעטס קאנט. ווי זיי קומען. קאנט'ס וואן אוו קאנט'ס ראיות. איך פארשטיי פארוואס ס'איז וויכטיג. איך פארשטיי פארוואס קאנט'ס עטישע גאט איז וויכטיג. עוועריבאדי פיעלס דעט עטיקס איז רייט, רייט? נאובאדי, נארמאל פיפל, יא? יור נאט אלאוד טו קיל, ווער דאז דעט קאם פראם? נישט יור נאט אלאוד טו קיל, יור נאט אלאוד טו בי בעד. יור נאט אלאוד טו בי בעד, כ'האב געגעבן א משל, וואטעווער. ניין, דאס איז נישט קיין גוטע משל, ווייל ס'קען זיין מ'דארף קילן, אבער דאס אז שלעכטקייט איז שלעכט, ווי קומט דאס? ווער דאז דעט קאם פראם? איז גוד אר בעד, ווער דאז דעט קאם פראם? עדיוקעישאן. ער טענה'ט אז ער טענה'ט אז איז עדיוקעישאן? נאו, לאו דווקא. ניין, מ'קען מ'קען. איי טינק איט איז. ער טענה'ט אז נישט. Certain parts of it, yes. What's good and what's bad. It's ער טענה'ט אז נישט. באט די איידיע פון זיין גוט קומט מיט יעדער האט עדיוקעיט. די מאר עדיוקעישאן די בעטער. די לעס עדיוקעישאן די מדבר, דעטס אן ענימעל. הרב קאנט האט נישט אזוי געהאלטן. איך ווייס, איך ווייס. דאס איז טאקע אזא סארט ראיה. עניוועי, די נקודה וואס מ'זאל זאגן איז אז פון די אלע סארט ראיות, דאס איך רעד דארט נאר פון טייפ, כ'האב נאר געמאכט א קעטעגאריזעישאן וועלכע טייפס ראיות ס'איז דא. קענסט טרעפן נאך טייפס. דאס איז די פינף טייפס וואס די וועלט ווייסט פון. זיי האבן נישט גענוצט די רמב"ם און אויך רב סעדיה גאון און אנדערע ראשונים מער ווייניגער האבן נישט גענוצט כמעט נאר איין סארט ראיה. די ערשטע האבן זיי גענוצט. וואס איז די ערשטע סארט ראיה? מיט דיזיין. ניין די ערשטע. אפשר, אפשר. דיזיין פאר קלאר. אפשר ביי בחיי האט גענוצט יענע ראיה. אבער אבער בעיקר די ערשטע, יעצט אבער אין די ערשטע, און זיי האבן נישט גענוצט די אלע אנדערע ראיות, האב איך געטראכט פארוואס, דאס האבן האט מען דאס איז די בעסטע סארט. אבער געוויסט פון אנדערע סארט ראיות. האט ער נישט געטראכט דערפון, קען אויך זיין אז ער האט נישט געטראכט דערפון. אבער א חלק האבן יא געטראכט, דאס אז יעדער איינער איז מסכים איז לכאורה א זאך וואס מען קען, מענטשן, ווייסט מענטשן האבן געטראכט דערפון, מוז זיין אז אבער איך בין געווען מיטן זאגן אז עטליסט דער זיין טענה איז אז דער רמב"ם האט נישט געהאלטן אז יעדער איינער ווייסט פון גאט. אויב זיין גאט איז זייער א ספעסיפיק זאך, זייער א פונקטליך וויאזוי ער האט פארשטאנען, דאס איז אברהם אבינו האט דאס מחדש געווען, איך ווייס. פארדעם האט מען נישט געוואוסט, אפשר אדם הראשון האט יא געוואוסט, מ'האט פארגעסן. וויאזוי מ'וועט פארשטיין אין הלכות עבודה זרה דארט, אבער אבער ס'איז א זאך וואס מ'האט אין אנדערע ווערטער דער רמב"ם האלט נישט האלט נישט אמת'דיג אז א מענטש ווערט געבוירן מיט אמונה, אדער אפילו ווען מ'קען מחנך זיין צו אמונה פאר קינדער, אדער ריכטיגע אמונה פאר די. קענסט נישט די מעשה ווען איינער איז אריינגעגאנגען אין א מערה איז ארויסגעקומען רעדן לשון קודש? יו נעווער הערד די פריערדיגע ספרים ברענגען די מעשה? שהיה איש, ניין, אויטאמאטיש האט ער געהאט עפעס, זיי ווילן ברענגען א ראיה אז ס'איז יא דא אין אים. דער רמב"ם האט נישט געהאלטן אזוי לכאורה. איי טינק ס'איז עפעס אנדערש אפילו אויף אברהם אבינו. אז וואס איז אריינגעגאנגען אין א מערה? האט מען אריינגעלייגט אין געבוירן געווארן גלייך האט מען אריינגעלייגט אין עפעס אין א וואלד צו איך ווייס וואס, און עס איז געקומען צו אים נאך דרייצן פערצן יאר, גערעדט לשון קודש און ער האט געגלייבט אין די אייבערשטער. זאג עס אין פון מדרשים, איך האק נישט אויף. קען זיין אז גראדע דאזענט לוק לייק איט עקטשעלי העפענס, באט קען זיין. לוק איט אפ. יו נעווער הערד איט ביפאר? יו ריעלי טינק, איי מין ווייסט. איים נאט סעיאינג וואט איי בעליוו, איים דזשאסט סעיאינג. ניין ער גיבט נאר א דוגמא פארוואס די איידיע פון אינערנעט נאלעדזש וואלט געווען א גוטע דוגמא, א גוטע ציור. ס'איז דא גאנצע געווען אזא אין בראזיל איז דא אסאך ביי טרייבס לעבן אין וואלד, ס'איז ממש לייק ענימעלס. יא? ממש? לייק ענימעלס, ס'דא פיקטשערס פון זיי, לייק ענימעלס. איין מינוט, אבער אבער ווייסן פון א גאט אדער נישט? זיי רעדן נישט קיין לשון קודש, איך בין זיכער. מעיבי דעי העוו די ריעל לשון קודש. ווייס גאט איך ווייס נישט, איך מיין, איי דידנט נאו דעט. יא, אין בראזיל, איך האב געזען פיקטשערס, זיי זענען פיינינג, זיי לעבן נאך דא, קען לעבן אן קליידער. אקעי, זייער אידן. בסדר, באט דעי בעליוו אין גוד און בעד. יו נאו דעי נאו וואט איט איז. דעי דאנט העוו טו. דעיר לייק ענימעלס. יא, זיי ענימעלס. די גאנצע טייטש וואס ער זאגט, ווייל איך שוין דער נישט רעדן. דעי קיל איטש אדער וואט? אקעי, לאמיר איך ווייס נישט, דאס זענען פיקטשערס, נאך זעהן, דאס איז זייער שווער צו וויסן. פיקטשערס מיינט גארנישט, סתם זיי גייען אנגעטון ווי גארנישט. איך קען נישט קען דאס זאגן ער רעדט נישט. דאס ברענגט לייק געלט. אקעי, קום לערנען ווייטער. עניוועיס דעטס טאקע אן איידיע וואס די רמב"ם ברענגט נישט און ער ברענגט נאר איין די סארט איידיע יעצט די סארט איידיע אבער יעצט לאמיר אריינקריכן אין די סארט ראיה קאסמאלאדזשיקל לויט. אגעין, די רמב"ם האט נישט געטראכט פון דעם, די רמב"ם ביי די רמב"ם איז האט נישט געוואוסט פון די גאנצע איידיע אז ס'דא אזעלכע סארט רייכע אזעלכע סארט רייכע, האט נישט געלערנט קיין געזעץ. האט נישט געוואוסט, ווייל עס איז א סברא, אבער עס איז קאנט'ס וועג פון ארגענייזן זאכן, נישט על כל פנים אין די סארט וועג האט די רמב"ם און אנדערע געהאט עטליסט דריי אדער עטליסט דריי אנדערע וועגן פון ברענגען יענע ראיה, וואס איז א נפקא מינה יעדע איינע פון זיי, ס'איז נישט די זעלבע זאך, ס'דא אנדערע וועגן פון וואס צו ברענגען די ראיה, און לאמיר לאמיר זאגן באופן כללי האט ער געברענגט פון וואס, די שאלה איז פון וואס איז דא די ראיה, מאכט א גרויסע נפקא מינה, די ערשטע נפקא מינה וואס ס'מאכט איז וואס פאר א סארט גאט דו האסט, יא, אנדערע ווערטער, די ערשטע ראיה פון די רמב"ם די הוכחה א' איז געבויט אויף די איידיע פון מאושען. סאו למעשה אין אנדערע ווערטער ס'איז דא ס'איז דא איך קוק נאך וואס די דריטע און די פערדע איז וואס יא סאו ס'איז דא אויב מ'וויל קוקן באופן מופשט זענען אלע ראיות אלע די ראיות זענען געבויט אויף געוויסע הנחות זענען איינס אז ס'דא אזא זאך וואס הייסט א סיבה א קאז יא זאכן געשען נישט פון זיך אליין דאס מאוסט טינגס געשען נישט פון זיך אליין יא אבער גאט געשעט יא פון זיך אליין קען מען אביסל שפילן מיט דעם אבער זאכן געשען נישט פון זיך אליין. יא יא אבער זאכן געשען פון זיך אליין. יא סאו ווי קומט אן צו א זאכן געשען פון זיך אליין. יא דאס איז אפשר האב איך דורך. דאס איז פון זיך אליינס. יא, דעטס נאט, דעטס נאט, דעטס נאט. נישט קלאר. פארוואס קענסטו נישט זאגן זאכן ווען דו ווייסט נישט ווי זיי געשען איז נישט נישט אזוי פשוט. אה, דער וואס קען נישט ענדיגן. איטס לייק יו יוזד טו, רגע רגע, ס'איז אזוי ווי זיי האבן געגלייבט אז די כינים וואקסט פון זיך אליינס אין די גמרא, באט למעשה דעי פאונד אוט דעט איטס נאט טרו. איי דאנט אנדערסטענד דיס סאו איי קענט ענסער יו אבאוט דיס. די מענטשן וואס זאגן אזעלכע זאכן. איי דאנט אנדערסטענד ווייל געשען פון זיך אליינס. אפשר דארט יש מאין? יש מאין ממש? וואס? בעיסיקלי יא. דעטס סאם איטס אקארדינג טו דיס איז אבער איטס מאר פילאסאפי דען סייענס. עקס ניהילו עקזיסטעד אין קוואנטום פיזיקס. הא? אקארדינג טו סאם פשט אין קוואנטום פיזיקס. אין קוואנטום פיזיקס אין די פארטיקל לעוועל אר וואטעווער. איך בין נישט איך בין נישט איך גלייב נישט די סארט זאך ווייל קוואנטום פיזיקס איז א איז א וועג ווי יעדער איינער זאגט וואס ער וויל. ביז וואס איך האב עס נאכנישט געלערנט קען איך נישט זאגן. קענסט נישט מוכיח זיין. ס'איז אזוי ווי אין א סוגיא, יו נאו, קענסט זיך זאגן. נישט אז מ'קען נישט, ס'דא צופיל מאדנע פילאזאפיע זאגן מענטשן. קוואנטום, סאו ווייס איך, מ'דארף לערנען, מ'דארף נעמען 10 יאר און לערנען. עקזעקטלי, סאו לאמיר אפלאזן דאס, לאמיר אננעמען די נארמאלע זאך, מענטשן נעמען אן אז זאכן געשען נישט אליין. דאס איז הנחה נאמבער וואן. יעצט, וויאזוי קומט מען אן די הנחה נאמבער טו, וואס איז זייער א וויכטיגע הנחה, און די רמב"ם האט עס אראפגעלייגט אין די ערשטע דריי הנחות באריכות, איז אז מ'קען נישט, ס'קען נישט זיין אן א סוף אמאונט פון ריזענס, דאס איז ווי די רמב"ם האט געזאגט. יא. איך וועל אנקומען צו דעם און אביסל בעסער מסביר זיין ווייל ווייסט איך קען נישט זאגן דאס איז געשען פארוואס ווייל דאס און דאס איז געשען פארוואס קען די פעימאס משל איז ווען די טורטלס יא קענסט די משל די טורטלס קען א מענטש האט געזאגט א דרשה ווי שטייט וואס שטייט די וועלט אויף א טורטל דריי טורטל ווייס איך נישט דריי טורטל אקעי נו ווער אויף וואס וואס שטייען די טורטלס אויף נאך א טורטל נו וואס שטייט די נעקסטע טורטל אויך אויף א טורטל ביז זיי זענען געווארן ווען זאגט טורטלס אלל די וועי דאון יא, דאס די סארט הסבר איז נישט קיין דאס איז א הנחה מ'געבט דאס. די וועלט האט אמאל געגלייבט, דו לאכסט אויף דעם. נישט א טורטל, באט טו דעט איידיע, דעי וואנס בעליווד אין דעט. אינפיניט ריגרעס, איי דאנט נאו. אינפיניט ריגרעשן, יא. איי דאנט. תולה ארץ על בלימה. נאכאמאל, גארנישט איז איין זאך, אבער נישט אויף אן א סוף. קען זיין די וועלט ענדיגט זיך פארקערט, די וועלט ענדיגט זיך שטייט אויף די לוק עט די פיקטשערס יו וויל סי איט. די ווארלד איז לייק א קאפל און בסדר אבער די טורטלס שטייט נישט אייביג טורטלס, עס שטייט נישט אייביג, ווייל דאס איז ענד פון די וועלט, נאכדעם איז שוין נישט נאו באט אן די באטאם דעי העוו דעי העוו לייק דיז עמודים און דעי העוו דיז יא באט טורטלס אר וועילס איי דאנט נאו, דעטס א לימיטעד ווארלד. סערטען פיוטים דעט יו נאו. באט ס'ענדיגט זיך יענע וועלט. ערטקוועיק געשעט ווען זיי קראצן זיך אביסל. דאס קען זיין אבער ס'ענדיגט זיך. ס'ענדיגט זיך. ס'קען זיין די וועלט שטייט אויף טורטלס דאס איז א שטות איין שיגעון. אבער די נעקסט לעוועל שיגעון איז אז ס'דא אן א סוף טורטלס. דאס איז שוין א אנדערע סארט שיגעון וואס כמעט קיינער נישט עכט פילן. עס ענדיגט זיך דארט די ענד פון די וועלט. פיניש. ניין. נישטא מער. ער דארף דאך שטיין. ניין, דארף נישט שטיין. דארט איז די ענד. די ענד דארף נישט שטיין אויף גארנישט. ס'שטייט אין די ענד. די וועלט האט, אויב די וועלט האט א ענד, וויטש איז קאנטראווערשל טודעי, באט אויב די וועלט האט א ענד, דארף נישט, דארף עס נישט שטיין, ס'נישט שטייט נישט אין נאך א וועלט, דעטס די ענד אוו די ווארלד, די ענד. מ'קען נישט ארויס. פאר עקזעמפל, דעי בעליוו דעט די יוניווערס סירקלס איטסעלף בעק, וואן אוו די טיעריס. איטס אין, איטס וויטין איטס אוין טינג, איטס לייק א מירער, איטס נעווער ענדינג און נעווער סטארטינג. אקעי, איך מיין נישט דאס. די פארט איז אז אז מ'קען נישט האבן קיין אן א סוף ריזענס, ממילא ווייל ס'קען נישט זיין אן א סוף ריזענס, מוז זיין אז ס'דא איינער וואס סטאפט עס, און די איינער הייסט גאט. דאס איז די צוויי עיקר זאכן וואס מ'דארף וויסן. כדי צו האבן דאס פארוואס קען נישט זיין איין סוף? איך גיי עס, איך גיי עס, איך גיי עס אנקומען. קען נישט זיין איין סוף וואס? קאוזעס? יא. איך. ניין, איך גיי אנקומען אין א מינוט. איך גיי אנקומען אין א מינוט, איך גיי אנקומען אין א מינוט, אביסל, איך ווייס נישט, א מינוט אדער אין א יאר, איך ווייס נישט ווען. וואס, דו ווילסט האבן א מיליאן מחויב'ע מציאות? ניין, ניין, איך קום, איך קום, איך וויל. נאך, נעקסט, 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 נעקסט. יא, די ארום, אבער דאס זענען יעצט די אלע דריי ראיות וואס דער רמב"ם ברענגט זענען אלע געבויט אויף די שורש הסברה, די ש די נפקא מינה פון זיי איז אבער. צוויי ראיות. צוויי, דריי, דריי פון די פיר, ס'דא פיר ראיות אין די רמב"ם, עס זענען דא, דא, דא פיר, אין די פרק איז דא פיר, עטליסט פיר. די נפקא מינה פון דעם איז. פון די דריי ראיות איז פון וועלכע זאך הייבן זיי אן צו טראכטן, אנדערע ווערטער, דו קענסט די מאוסט פיור וועג לכאורה וואלט געווען וואס איז דא די, כ'דענק שוין איך פארגעס קיין אלעמאל, די דריטע ראיה וואס איז די ווארט פון מציאות, דאס הייסט די פאקט די עצם פאקט אז א זאך עקזיסט דארף האבן א סיבה. אויב עס עקזיסט נישט פון זיך אליינס, אויב עס איז נישט וואס אונז רופן מחויב המציאות, אויב עס וויל נישט עקזיסטן, מוז עס זיין עפעס וואס האט עס געמאכט עקזיסטן, מילא מוז זיין עפעס א צווייטע זאך, עס קען נישט זיין אן א סוף צווייטע זאכן, מילא סטאפן אונז ערגעץ און זאגן אז יענע זאך הייסט מחויב המציאות און ער איז די קאוז פון אלע זאכן, דאס איז איין, דאס איז לכאורה די מערסטע מופשט'דיגע וועג פון זאגן די ראיה. עס איז דא א ריזן פארוואס מענטשן זאגן עס דווקא אזוי און אנדערש. די ערשטע ראיה איז דווקא נישט געווען פון דעם, און דער רמב"ם האט אמאל געזאגט דאס איז א בעסערע ראיה, איך ווייס נישט. נישט פארוואס ווייל די אנדערע ראיה איז נישט געבויט אויף מציאות אדער מען קען נאר געבויט אויף מאושען אויף מאוומענט דאס איז זייער וויכטיג דא זעט אויס אז ס'דא א ריזן פארוואס דאס איז אפשר בעסער דארף טראכטן פארוואס אנדערע ווערטער נישט איך הייב אן צו זאגן ס'דא א וועלט ווער האט פארוואס איז דא א וועלט ווייל עפעס האט עס געמאכט ווייל עפעס האט עס גורם געווען ס'זאל זיין געמאכט איז אפשר נישט די ריכטיגע ווארט נאר איך זאג אז די וועלט רוקט זיך, זאכן אין די וועלט רוקן זיך, וואס הייסט מאוומענט, מען קען דארף מסביר זיין וואס מיינט ביי אריסטו מאוומענט, ווייל ס'מיינט אסאך מער זאכן ווי דו מיינסט ווען דו זאגסט די ווארט מאוומענט, און אויף דעם מאוומענט זאגט יעדע זאך וואס רוקט זיך רוקט עס עפעס, רייט? גארנישט רוקט זיך נישט פון זיך אליינס, כלל גדול, רוב זאכן רוקן זיך נישט פון זיך אליינס, מוז זיין עפעס רוקט זיי, עפעס רוקט זיי, ווער רוקט די ערשטע, ווער איז די ערשטע רוקער? די ערשטע רוקער הייסט גאט און קיינער רוקט אים נישט, און דא באקומען אונז די לענגווידזש, די ווארט אז גאט הייסט א מניע בלתי מניע, אנמאווד מאווער, רייט? דאס איז אריסטאטל'ס פשט אויף גאט, איינע פון זיינע פשטים. וואס איז אנדערש פון מאכן? דאס איז זייער א אנדערע זאך, ווייל דער גאט טוט עפעס קודם כל. דער מאכער מאכט נאר. אנדערע מעשה, אנדערע מעשה. צו מאכן א זאך זאל זיך עס טון, צו מאכן א זאך זאל זיך טון, צו מאכן א זאך זאל זיך רוקן, דארף זיין א וועג וואס דאס איז צוריק, יא, קענסט עס לייגן איין מאל און זיך קיין חילוק צו ס'איז איין מאל. מאכן און רוקן, וואס איז חילוק? ס'איז א אנדערע זאך, איטס דזשאסט א דיפרענט קיינד אוו טינג. און עס מאכט איין ראיה איז עס א סימילער ראיה. ראיה, די ראיה שטימט אדער נישט, איז איין שאלה, קען זיין אז מ'קען אפפרעגן איינע פון זיי און בלייבן מיט די צווייטע. און ס'איז פאר אלל קיינד אוו טעקניקל ריזענס, אבער ס'איז זיכער, חוץ פון דעם, גייט צוריק צו מיין הקדמה, ס'איז זיכער אז דאס פון דעם קומט ארויס א אנדערע סארט גאט. דאס פארשטייט א אנדערע סארט וועלט, קודם כל ס'איז א אנדערע סארט וועלט, די וועלט פון רוקן, די וועלט פון מאוומענט, דאס הייסט מאושען, איז א זייער אינטערעסאנטע וועלט, דאס איז די וועלט פון אריסטו וואס האט פארשטאנען אז די גאנצע דרך הטבע דרייט זיך ארום מאוומענט, דאס איז די ערשטע, דאס איז די זאך וואס געשעט אויף די וועלט, און מסביר זיין אביסל, און דאס איז זיין זיין וועג פון פארשטיין די וועלט, און דאס אפשר היינט פארשטייט מען נישט אזוי, אבער דאס איז געווען אריסטו'ס וועג פון פארשטיין די וועלט, און פאר דעם זיין גאט, וואס ער הייבט אן די די טשעין אוו זאכן, איז דער וואס טוט די ערשטע רוק, טוט די ערשטע אדער די מער די ערשטע רוק אין די סענס אז קיינער רוקט אים נישט, ער איז די ערשטער אויך אין די לאגיק פון די קאוז אוו די טשעין אוו קאוזעס אוו טינגס. און פאר דעם רופן זיי אים די רוק אומגערוקטע רוקער, יא, די אנמאווד מאווער, דער וואס ער שטופט און ער ווערט נישט אליינס צושטופט. פאררוקט. אקעי? רוקט און ער ווערט נישט אליינס פאררוקט. און דאס אז פון דעם קומט נאך אזא גרויס וויכטיגע לענגווידזש, למשל אויב דו האסט אמאל געהערט אזא זאך אז די אייבערשטער טוישט זיך נישט, אני הוי' לא שניתי, ס'געבט אמאל אזא טייטש פון א פסוק, אני הוי' לא שניתי, איך האב זיך נישט געטוישט, דאס איז א טייטש פון די רמב"ם, מענטשן אזוי ווי אים, און עס איז געבויט אויף די איידיע אז טשעינדזש איז א אנדערע וועג פון זאגן מאוומענט, פארשטיין לויט אריסטו. אין אנדערע ווערטער האבן מיר געזאגט אז אלעס טשעינדזשט זיך, מיינט עס רוקט זיך פון דא פון איין זאך צו א צווייטע, דאס הייסט אז ס'האט זיך רוקן. ווען ער מיינט רוקן מיינט למשל פון א אז איינער ווערט אלט. איך גיי, איך גיי, יא, אויך, עניטינג דעט העפענס איז א קיינד אוו מאושען, עווריטינג דעט העפענס, עווריטינג דעט טשעינדזשעס. ניין? זאכן ווערן פארדארבן, וואקסן, טינגס אר. יא, טעקניקלי, באט איטס נאט די וועי ווי קאנסעפטשולייז איט. כ'זאג נישט אז ס'איז נישט אמת, ס'איז אפשר אמת, אבער ס'איז נישט די וועג וויאזוי, נישט די עכטע וועג וויאזוי מ'איז עס מסביר. מ'קען דאס פארשטיין. נישט די וועג וויאזוי מ'איז עס מסביר. עס פרעגן איינער ווי אזוי ווערט מען מענטשן אלט, גייט איך זאגן ווייל ווייל זיין צורה רוקט זיך צו אלטקייט, דעטס נאט גאנא בי די ענסער, די ענסער איז גאנא בי ווייל סעלס וואטעווער. סעלס ווערן אלט, סעלס ווערן, באט ס'האט זיך א רוקן. יא באט איטס נאט מאוומענט דעטס עקספלעינינג דעט ווער טרייענג טו עקספלעין, מאוומענט ביי אים. נישט מאוו ענד טשעינדזש סעים טינג? אין אריסטאטעל'ס ווארלד איטס די סעים טינג, אין אווער ווארלד איטס נאט ריעלי די סעים טינג. מאוומענט העז איטס אוין לאוס, ס'איז נישט די וועג וויאזוי עס איז מסביר, קען זיין אז מ'קען זאגן ס'מופט, ס'קען זיין ס'מופט טאקע, אבער ס'איז נישט נישט די זאך וואס עס איז מסביר, נישט נישט ווען מ'זוכט וואס עס טוט עס דארף מען זוכן וואס שטופט עס, מ'דארף זוכן וואס איז גורם צו, ס'איז נישט אסאך מער קאמפליצירט ווי מ'האט פארשטאנען, מען זאגט זייער זייער סימפל, זייער און ס'איז אונז איז זייער שווער צו כאפן וויאזוי די גאנצע זאך איז ווייל אונז האבן שוין אזויפיל קאנצעפטס, די מענטשן אז זיי מיינען דאס, זיי האבן נישט געמיינט, נישט געוואוסט פון צעלס, זיי האבן נישט געוואוסט פון די אלע זאכן וואס דו ווייסט, ער האט געקוקט און געזען אז די וועלט געשעט זאכן, געשעט אלע מיני זאכן, יעצט וויאזוי ארבעט עס, וואס איז די רול, וואס איז וואס איז גורם די זאכן, זאגט אה ס'דא א זאך, מ'קען רידוסן, מ'קען סאמהאו זאגן אז אלעס איז א סארט טשעינדזש, א סארט מאוומענט, אלע טשעינדזש איז א סארט מאוומענט, א סארט מאושן, דאס איז אלעס, אלעס, אלעס אין די וועלט וואס געשעט איז א סארט מאושן, ס'דא זאכן וואס רוקן זיך נישט, וואס געשעען נישט, דאס איז נישט מאושן, אבער אלעס אנדערש איז מאושן, און אלע מאושן געשעט צו עפעס, דארף מען פארשטיין וואס רוקט זיך און ווי איז די זאך, האט מיט כל מיני פרטים וואס ער האט זיך גענומען צו מוטשענען, אבער דאס איז געווען זיין כללית'דיגע פשט, טבע טייטשט ריקאכטס, מאושן, טשעינדזש, זעלבע זאך, ממילא וויבאלד אונז האבן די קאסמאלאדזשיקל פרוף און אונז האבן א, עס מוז זיין עפעס וואס הייבט אן די גאנצע טשעין, מוז זיין א גאט וואס ער רוקט זיך נישט, יעצט פרעגט א קשיא, אויב ער רוקט זיך נישט ווי רוקט ער אנדערע זאכן? גרויסע קשיא, ס'איז א ערנסטע קשיא, ס'איז נישט קיין דזשאוק. דארף מען א תירוץ אויף די קשיא. נאכאמאל, אונז ווייסן, ער האט געהאט א רול, אז יעדע זאך וואס רוקט, מוז זיך, וויאזוי רוקט ער? מוז זיך מיטרוקן, רייט? פארוואס? איך בין שטיי דא, איך רוק מיר אויך. עקזעקטלי, דיין האנט האט זיך גערוקט. מיין ביין איז דא. שטויב, נו, בקיצור. איך רוק עס אן דעם. ער איז נישט געווען העפי מיט אזא סארט קאפ, כ'מיין, ניין, וואלט איך נישט העפי אז ער פארענטפערט אים נישט, ווייל דעמאלטס דארפסטו טרעפן א תירוץ פון וואס האט גערוקט דיין האנט, יו נאו? דזשאסט מואווס מואווס אווער די טינג. די דיך, די דיך איז האט עפעס איינגערוקט, איך וועל ווייזן אין די רמב"ם, איך וועל עס ליינען וועסטו זען. אבער אזוי האט ער פארשטאנען, עפעס האט דיך גערוקט, סאו וואס האט דיך גערוקט? עפעס. ס'איז נישט אנגעהויבן פון זיך אליינס. גארנישט הייבט זיך נישט אן פון זיך אליינס אויף דער וועלט. סאו ווי הייבט זיך עס אן? דארף איך האבן א גאט וואס הייבט עס אן. און וויאזוי הייבט זיך אן דער גאט? אויב דו זאגסט אז גאט שטופט, רוקט זיך אויך, און ווייטער ווערט אים גערוקט. ער איז איינער וואס האט זיך נישט אנגעהויבן. נו איז וויאזוי רוקט ער אנדערע זאכן אויב ער רוקט זיך אויב ער רוקט זיך נישט? פארוואס איינער וואס וואס איז נישט קען נישט רוקן אנדערע זאכן? ער קען זיך נישט מיטרוקן. ער קען זיך נישט מיטרוקן. אויב ער רוקט זיך מיט, דארף מען פארענטפערן ווער ס'רוקט אים. ניין ער רוקט זיך נישט מיט. אה, אויב ער רוקט זיך נישט מיט דעמאלטס וויאזוי רוקט ער אנדערע זאכן? און דו פארשטייסט יא וויאזוי ער מאכט אנדערע זאכן? אבער ער האט געהאט א תירוץ אויף די קשיא, ער האט נישט געזאגט אזוי ווי דיך אז דו פארשטייסט יא, ער האט געהאט א תירוץ. ער האט געפרעגט די קשיא און ער האט געהאט א תירוץ. איך ווייז דיך נאר ווי ווי ריעל ס'איז, ס'איז נישט קיין ווערטל. מוז זיין אז עפעס רוקט אלעס. עס איז דא א עכטע סייענס פון רוקן, א סייענס אוו מאושן וואס דאס דאס איז פיזיקס, די סייענס פון די וועלט איז די סייענס פון מאושן, און די סייענס קומט אן צו א פרינציפל וואס אונז רופן גאט, וואס ער האט א וועג, און ער האט א וועג, ס'דא א וועג וויאזוי ער טוט עס, נישט נישט דארף מסביר זיין ווי אזוי ס'ארבעט, אבער נישט האסטו גארנישט געזאגט. ער האט א וועג ווי אזוי ער קען בלייבן אויף איין פלאץ, נאט ריעלי קארעקט לענגוויטש, אבער נישט אין א פלאץ, אבער זיך נישט רוקן, און מאכן אנדערע זאכן זאלן זיך רוקן. דאס איז די גאט, די גאט פון די הוכחה פארוואס פרעגט ער נישט די קשיא ביי די ביי די ערשטע רייע, וויאזוי אז ער האלט אין איין מאכן, וויאזוי מאכט ער עס? אויב. כ'ווייס נישט וואס מיינט מאכן יעצט. וואס איז די ווארט מאכן? וואס מיינט מאכן? בחי' והמציאות, וויאזוי איז ער מחייב, וויאזוי איז ער מחייב אנדערע זאכן? פארוואס? באט באט מאכן זאכן עקזיסטן איז נישט קיין איז נישט דאזענט העוו עני דאזענט העוו יו דאנט העוו ען עקספלענעישן פאר דעט איטסעלף. האבן נישט קיין ווערטער פאר דאס סאו וויי דיד יו עסק? וויאזוי מאכט ער עס? קען זיין קען זיין אז מ'דארף עס פרעגן קודם כל. קען זיין אז ס'איז א גוטע שאלה. קען זיין. די זעלבע קשיא פרעגט זיך ניין ווייל ס'איז פארקערט ווייל דאס איז ווייניגער מופ א מער מופשט'דיגע קאנצעפט. קען זיין מ'קען עס פרעגן דארט אויך. און ס'קען אויך זיין אז דאס איז א מער מופשט'דיגע קאנצעפט. די קאנצעפט פון זאכן עקזיסטן אדער די אנדערע ווערטער דו קוקסט אן אויף די עקזיסטענץ פון א זאך אדער עקזיסט ער אדער עקזיסט ער נישט. איך בין מכריע סאמהאו אז ס'זאל יא עקזיסטן. ווי אזוי טו איך דאס? קען זיין ס'איז אדער. כ'האב עפעס א מעקאניזם ווי דאס טו איך. יא דאך פארברענגען וויאזוי איך מאך אים רוקן. יא יא, און איך גיי דיך ווייזן וואס ס'איז. ווייל איך וויל דיך אז דו זאלסט זיך נישט מיטרוקן. דאס איז די וויכטיגע זאך. איך וויל נישט. איך זאג, לאמיר לאמיר נישט אנקומען, דו פרעגסט אויף אויף די ערשטע דריי ארבעט. איך וויל דיך ווייזן. וואס דא באדערט דיך מער ווי דארט. ס'איז נישט אז ס'באדערט מיך, איך וויל זאגן אזוי זאגט ער. איך פארשטיי, דו פארשטייסט וואס ער זאגט, ניין? זיכער פארשטיי איך, ווייל רוקן איז א ספעסיפיק זאך. ס'איז נישט א מער א, ס'איז זייער א כללית'דיגע זאך, אבער ס'איז א ספעסיפיק זאך, ער פארשטייט וויאזוי ס'ארבעט, ער זעט ביידע זאכן רוקן זיך, און די גאנצע מהלך צו פארשטיין ווי אזוי זיי רוקן זיך פון ווי צו ווי און ווי ער רוקט אריין און אזוי ווייטער. ער זאגט אז און זיין תירוץ איז נישט ווער מאכט אלעס, ער ווייסט ווער מאכט אלעס, ער ווייסט נאר נישט ווער מאכט די ערשטע רוק. זייער א אנדערע, זייער זייער טעקניקל און זייער זייער עקזעקט. זיין זיין גאט, זיין גאט פון די ערשטע דריי איז נישט ווער דרייט די גאנצע זאך. זאג מיר ווער דרייט עס. קען זיך מסביר זיין אלע יעדע סטעפ אין זיין סיסטעם איז מובן. נישטא קיין איין סטעפ וואס איז נישט מובן, אפילו די סטעפ פון גאט איז מובן. נישטא קיין איין סטעפ ווי ער זאגט, דו פארשטייסט נישט גארנישט מוז זיין אז ס'דא א גאט. דעטס נאט האו איט ווארקס. עס איז זייער וויכטיג צו כאפן ווייל היינט רוב מענטשן וואס זיי טראכטן פון דאס אזוי טראכטן זיי יא אזוי. עס מוז אנקומען צו גאט ווייל דו ווייסט ווי אזוי. איך ווייס יא, ווייסט פונקטליך ווי אזוי, איך ווייס ווי אזוי. און דער רמב"ם עקספלעינט ער לייגט ממש אראפ יעדע זאך ווי אזוי ער האט זיך עפעס גערוקט אזוי און אזוי און אזוי ביז ס'קומט אן צו די לבנה ביז ס'קומט צו די העכסטע לבנה ביז ס'קומט אן צו די ערשטע שטערן די ערשטע גלגל. ער האט זיך אלעס געדרייט אין קאפ. And it turns out אז ער האט נישט געוואוסט וואס ער רעדט. יא געוואוסט. ווייל ער ווייסט אויך פון היינט אז ער האט נישט געוואוסט. נאכאמאל, יעצט יעצט פרעגסטו קשיות אויף די סיין. איך זאג דיך נאר ווי אזוי זיין גאט זעט אויס צו אים. איך האב נישט געזאגט ווי אזוי צו זיין גאט האט נישט געמאכט קיין סענס. מאכט נישט קיין סענס. פארוואס מאכט נישט קיין סענס? פארוואס מאכט נישט קיין סענס? ווייל אין סיין זאל מען זאגן אז די זאך ארבעט נישט אזוי. נאכאמאל, אויב ס'ארבעט נישט אזוי ארבעט עס נישט אנדערש. דעט דאזענט פאלאו. ווייל דאס וואס זיין זיינע פרטים ווי אזוי צו פארשטיין אז די רוקאכץ ארבעט, מיינט נאכנישט אז מ'קען נישט מצייר זיין אזא סארט גאט וואס איז טאטלי פארט אוו זיין סיסטעם פון פארשטיין ווי אזוי די וועלט ארבעט. ער האט געוואוסט די סייענס האט ער עס געגעבן די נמשל אויף גאט. באט איטס סטיל נישט קיין נמשל, נישט קיין נמשל, נישט קיין נמשל, ביי אים איז נישט קיין נמשל. למשל ער גלייבט אין גלגלים, נישט דא אזאך גלגלים, באט איטס סטיל א סיבה מסובב. אין די ניו סייענס. בסדר, רייט, באט די ווארט איז, די ווארט איז אז די גאט האט האט א דזשאב, און איך ווייס פונקטליך וואס זיין דזשאב איז, איך ווייס פונקטליך וואס זיין דזשאב איז, לא פחות ולא יותר, און איך רוף אים אזוי, און איך, און ווען דו פרעגסט מיר וואס מיינט די גאט, עטליסט איין פשט, אפשר איז דא נאך זאכן וואס ער איז, איין זאך וואס איך ווייס פונקטליך וואס ס'איז, ס'איז נישט עפעס א מעדזשיק זאך וואס פארענטפערט אלע קשיות, פארקערט. יעצט פרעגט ער אויב ס'שטימט נישט די שטיקל סייענס, וועל מען זאגן אריינלייגן א צווייטע שטיקל סייענס אינצווישן, אפשר טאקע וועט ווערן א אנדערע סארט אנדערסטענדינג, אבער ס'גייט זיין א אנדערע קעטעגארי פון אנדערסטענדינג ווי די קעטעגארי פון רוב מענטשנ'ס קאסמאלאדזשיקל ראי', רוב מענטשנ'ס ווער האט געמאכט אלעס, גאט האט אלעס געמאכט, דאס איז א גאנצע אנדערע סארט גאט, נישט די גאט וואס האט, פארשטייסט וואס איך זאג? ס'איז נישט ביי אים, די גאנצע סיסטעם ארבעט, די גאנצע סיסטעם שטימט. איך קען אויך ליינען, דארפסט ליינען אינווייניג, איך זאג שוין צופיל דרשות, דארף אביסל ליינען פאר צוויי מינוט און. אקעי, דאס איז די די ערשטע סארט ראיה, פון דעם איז א גרויסע חילוק ווען ער רופט די גאט די ערשטע דריי, ס'מיינט עפעס זייער סיריעס, ס'מיינט ליטערלי דאס, גאט איז די ערשטע די ערשטע זאך וואס דרייט, די ערשטע וואס דרייט אלעס, ער דרייט עס טאקע, נישט ער, אונז ווייסן נישט וויאזוי ס'דרייט זיך מוז זיין אז ס'איז דא א גאט, אונז ווייסן יא, אונז ווייסן ווי אזוי גאט טוט עס. דאס איז אסאך א מער נאועבל גאט. אזוי ווי מ'ווייסט אלעס אנדערש, לאמיר אריין. דזשאסט לייק עניטינג עלס, נאט ווארס דען עניטינג עלס. נישט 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 ווייניגער אפשר אין א סערטן סענס ווייניגער אין א סערטן אנדערע סענס אבער אין די פשטות איז עס נישט ווייניגער עניטינג עלס ס'איז מוכרח ווען ער זאגט דער רמב"ם דאס איז די שטערקסטע ראיה וואס דא אויף גאט די בעסטע וועג פון דאס פארשטיין ווייל איך פארשטיי ממש ווי אלעס ארבעט אפשר דאס איין פשט איז דער רמב"ם דער רמב"ם רעדט פון אברהם אבינו ווי דער דיסקאווערט וועט דיסקאווערט די ראיה דאס מיינט עס איצט צו בעל הבירה יא יענע יענע מער ביר למענק דאס איז די ראיה אנדערע ווערטער ביי אים דיסקאווערן גאט איז אזוי ווי ממש האט געזען אז ס'דא א באס, געזען אלעס דרייט זיך, נישט געוואוסט ווער אנגעדרייט די שליסל, ס'איז נישט קיין גוטע דוגמא ווייל ס'איז נישט, נאך אלץ איז דאס אן אנדערע סיסטעם, אבער לאמיר זאגן מ'האט געטראפן די דרייווער, יעצט יעצט ווייסטו פונקטליך וואס אלעס, יעצט האט מען שוין נישט קיין קשיות, ענטפערט אלע קשיות. אקעי? סאו לאמיר לאמיר ליינען פאר דריי מינוט און ענדיגן. אקעי, סעיף א'. על פי הנחה ה-25. אקעי, יעצט פאר יעדע זאך, דא הייב אן צו ליינען פון די רייע, כ'קען וויאזוי סטאפן, סאו איי דאנט נאו וויי איים סטארטינג, באט מ'זאל זאגן אז כ'האב געליינט עפעס. לויט די 25 סטע הנחה, מ'קען שוין זאגן וואס די 25 סטע הנחה איז, קומט אויס אז ס'איז דא א מניע, הייסט א רוקער, שהוא אשר הניע את חומר, אימפארטענט וואס מיינט, המתהווה והכלה הזה עד שקיבל צורה. אקעי? יעצט אין די 25 סטע הנחה איז געשטאנען אזוי. וואס איז געשטאנען אין 25 סטע הנחה? אלע זאכן אין די וועלט זענען געמאכט אקארדינג צו אים, אקארדינג צו אריסטאטל, פון צוויי זאכן, א חומר מיט א צורה. וואס מיינט חומר מיט א צורה? חומר מיינט פון וואס ס'איז, האלץ, צורה די טיש. יא, בערך. חומר איז די מעטער פון וואס ס'איז, און דאס איז א מער כללית'דיגע זאך, אבער עס איז אויך א מער פאטענשאל זאך, ס'איז נאכנישט, ס'איז נאכנישט גארנישט. און נישט עקזעקטלי, צורה איז די זאך, דער רבי אדער אריסטאטל מיינט די זאך וואס מאכט די זאך זאכן וואס זיין וואס ער איז, דעטס וואט צורה איז. נישט די גאול. די טינג ביי, נישט די גאול, דעטס א. די טינג דעט מעיקס די טינג, נישט די גאול, נישט פאר וואס ס'איז, וואס ס'איז. אז ס'איז א זאך, און אקארדינג טו הים דיס איז לייק א ריזען, דיס איז נישט סתם א וועג פון דיסקרייבן זאכן אזוי ווי דו וואלסט געזאגט היינט, ס'איז עכט א ריזען, ווען דו פארשטייסט פארוואס האט עס געמאכט, וואס איז די קאוז, וואס איז די זאך, וואס איז, אין אנדערע ווערטער פון וואס באשטייט עס. איף יו איף יו איף יו גריינד די ווארלד אין א מיעט גריינדער און ארויסנעמען די קלענסטע חלקים פון וואס ס'איז געמאכט, גייסטו טרעפן דארט מעטער, און גייסט אויך טרעפן צורה. אויב נישט וואלט נישט געווען קיין צורה, נישט אזוי ווי מענטשן היינט טראכטן אז ס'איז נאר דא חומר, דאס איז מטורף, אז ס'איז נאר דא חומר און עס איז פשוט במקרה וויאזוי עס איז צוזאמגעשטעלט, ער פארשטייט נישט אזוי. ס'איז דא צורה אויך? ער פארשטייט אז די צוזאמשטעלאכט מוז זיין א זאך בפני עצמו, עס מוז זיין א נעטשרעל פרינציפל בפני עצמו, ווייל אנישט וואלט נישט וואלט נישט זאכן נישט געהאט קיין געוויסע צורות. אקעי, אזוי האט ער פארשטאנען. יעצט האט ער צוגעלייגט צו דעם אין די פיפט אין די 25 הנחה אז ס'מוז זיין א פועל, פועל מיינט א עקטער, א זאך וואס האט געמאכט די צורה. ווייל וואס מיינט עס? עפעס האט געמוזט, אזוי ווי די משל פון די טיש, ס'ווערט נישט טישן פון זיך אליין, אזוי ווי טישן פון זיך אליין, ווערט נישט גארנישט פון זיך אליין, נישט נאר טישן. ס'מוז זיין איינער וואס מאכט עס, דאס איז זייער מדויק, קען שאקלען צו שנעל צו מיט די קאפ. זייער עקזעקט, פונקטליך אזוי. די יעדע זאך וואס עקזיסטירט מוז זיין אז עפעס האט עס געבראכט צו זיין וואס ס'איז און נישט עפעס אנדערש, און איך ווייס אז ס'האט צוויי זאכן, נישט נישט נאר איין זאך, נישט נאר חומר וואס פונקט זעט עס אזוי אויס, דעמאלט דארף מען נישט קיין פועל. אויב לויט די שיטת לויט שיטת אפיקורס למשל, וואס האלט נישט פון צורות, אדער היינטיגע שיטות וואס טראכטן אזוי, נישט דא אז נישט דא גארנישט חוץ פון וואס פון די מעטער פון די זאך. דארף איך נישט האבן פונקט פארוואס זעט אויס זאכן פארוואס זעען אויס זאכן א געוויסע וועג פונקט האט זיך געמאכט וואטעווער און די ווארט איז נישט עוואלושן די ווארט איז רענדאמנעס ביי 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 מיסטעיק ביי נישט קיין כוונה ביי טשענס ביי טשענס מיינט קיינער האט עס נישט געדארפט מאכן טשענס טשענס מיינט אז קיינער האט עס נישט געמאכט דאס איז טייטש פון טשענס יא דעמאלטס דארף מען נישט גארנישט דארף מען נישט קיין רקע דארף מען נישט גארנישט לויט אים, לויט אריסטו מאכט דאס מאכט נישט קיין סענס, ווייל זאכן מוזן האבן א ריזן פארוואס זיי זענען די וועג וואס זיי זענען, נישט ס'זעט נישט אויס אז ס'איז ביי טשענס. ממילא מוז זיין אז ס'איז דא א דריטע, יעדע זאך וואס דו זעסט מוז האבן עטליסט דריי זאכן, ס'מוז האבן א חומר און א צורה און א פועל, און איינער און א איינער וואס האט עס געמאכט. און וואס מיינט די פועל? די פועל מיינט דער וואס האט עס גערוקט. ווייל ביי אים, ווי מ'זאגט פריער אין פריערדיגע הנחות באמת, צו מאכן א צורה, א חומר אין צו א געוויסע צורה איז א מאוומענט, א סארט מאוומענט. אקעי. פארוואס? ווייל אין זיי אין ס'מוז זיין א דריטע א צווייטע זאך. וויאזוי ווייסט מען אז ס'מוז זיין א צווייטע זאך? פארוואס דארף זיין א מאוומענט אז ס'זאל זיין א צורה? ווייל עס האט זיך נישט אנגעהויבן אזוי, ס'איז נישט אלעמאל אזוי געווען. ס'איז מתהווה וכלה. ס'איז נישט אזוי געווען. ס'איז א זאך וואס טוישט זיך. ס'איז א זאך וואס בלייבט נישט אייביג די זעלבע וועג. אויב ס'וואלט געבליבן אייביג וואלט מען אפשר געקענט אזוי זאגן. אז ס'בלייבט נישט אייביג אזוי. רייט? ס'בלייבט נישט אייביג אזוי, מוז זיך זיין אז ס'איז געווארן אזוי אמאל. וויאזוי איז עס געווארן אזוי, ווער האט עס געמאכט אזוי ווי ס'איז, איז אז עפעס האט עס געמאכט, אנדערע ווערטער עפעס האט געשטופט כאילו די חומר אין א וועג אז ס'זאל ווערן די צורה, עפעס האט געשטופט, און ס'קען נישט זיין אז ס'האט זיך אליינס געשטופט, פארוואס נישט? אונז האבן א כלל אז חומר רוקט זיך נישט אליינס, מאכט סענס, יא? דעד טינגס דאנט, לייוו טינגס דארף מען טראכטן ווי אזוי זיי רוקן זיך, אבער דעד טינגס, אנדערע ווערטער מעטער, לייוו טינגס האבן א צורה און האבן נאך קאנעקשאנס, אבער טויטע זאכן רוקן זיך נישט פון זיך אליינס, אקעי? אדער די מעטער רוקט זיך נישט פון זיך אליינס, ממילא מוז זיין אז יעדע זאך, יעדע נאטירליכע זאך, זעהסט יעדע זאך וואס זעהסט האט א חומר מיט א צורה, מען ווייסט אויך אז ס'איז דא א זאך וואס האט געמאכט פאר די חומר די צורה. אנדערע ווערטער, עס האט עס גערוקט. אבער וויאזוי רוקט ער? וויאזוי האט עס געמאכט? ער האט צוגעשטופט סאמהאו די חלק, ער גייט עס זאגן אין א מינוט, די חומר זאל ווערן אין די צורה. יעצט, אויב מען טראכט, כאשר נחקור, מה היא ניעת המניע הקרוב הזה, דאס הייסט מניע קרוב, אין אנדערע ווערטער גלייך די טיש האט געמאכט א מענטש וואס מאכט טישן, קארפענטער יא, דו ווייסט איז א מניע הקרוב, הקרוב מיינט די פראקסימעט קאוז, רופט מען עס אין ענגליש, די נענטסטע, די נענטסטע ריקע, די ווייסט אונז אקעי, אבער ווייסט דאך אז איז חייב בהכרח שיש לו מניע אחר, ער אליינס מוז האבן נאך א נאך א ריקע. פארוואס? ממינו או שלא ממינו, אדער אזא זאך אזוי ווי אים, אדער א אנדערע סארט זאך, מוז נישט זיין די זעלבע סארט זאך. פארוואס? כי התנועה דא גייט ער צוריק צו א אנדערע, צו נאך א הנחה, וואס איז, ער טייטשט נישט צו די הנחה, אבער עס איז א הנחה, כי התנועה קיימת בארבע קאטעגאריעס. ס'דא פיר סארטן תנועה. וואט איט ריעלי מינס איז פיר פון די 10 קאטעגאריעס וואס מ'האט דערמאנט, איז דא תנועה, און דאס שוין געלערנט. והן יכולות להיקרא באופן כללי תנועה, כמו שציינו בהנחה הרביעית, מ'לערנט אין די פערדע הנחה, אז ס'דא פיר סארטן מאוומענט, אלע קענען זיך באופן כללי מאוומענט, אפילו באופן פרטי רופט מען אסאך מאל א געוויסע סארט מאוומענט מאוומענט וואס דאס הייסט תנועת התוקף, מאוומענט מאוומענט. ספעישל מאוומענט. יעצט, ודבר זה, אינו נמשך עד אין סוף. יעצט די זאך קען נישט גיין אויף אייביג, אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די דריטע הנחה. די דריטע הנחה איז די טאקע הנחה אזוי ווי דו פרעגסט, דאס זאגט אז ס'קען נישט זיין אין סוף, אויף דעם האט ער געמאכט ספעשל די הנחות פאר דעם, זאל וויסן, קודם איז דא א הנחה אז ס'קען נישט זיין אן א סוף זאכן, אן א סוף סיבות, ער האט געזאגט, ער האט נישט געברענגט די הוכחה פאר דעם, אבער ער האט געמאכט א הנחה זאלסט וויסן אז עס איז נישט טריוויעל, עס איז נישט, קענסט נישט סתם זאגן, דארף קודם מאכן אזא הנחה, קען קוקן אין אנדערע פלעצער זען וואס איז די ראיה פאר דעם, איך קען נישט, איך האב וואס צו זאגן וועגן דעם, אבער נישט פאר די סעט. און קומט אויס, איך וויל נאר, איך וויל דיר נאר ווייזן ווי אזוי, איך וויל אנקומען צו דעם פון די פעידזש, צו ווייזן ווי אזוי עס זעט אויס אין א וועלט. ודבר זה, כמו שציינו, הוא מוצא אם כן, קומט אויס אזוי, שכל תנועה מגיעה בסופו של דבר לתנועת הגרם החמישי, הגרם, גרם, איך ווייס נישט די ווארט, ועוצרת שם. יעצט, ער האט געמאכט א חשבון אז די ערשטע סארט, די ערשטע סארט מאוומענט איז די מאוומענט מאוומענט. פארוואס? ער האט געזאגט א, ער האט געזאגט א גאנצע פשעטל אז זאכן טוישן זיך, מוז זיין אז זאכן ווערן און ווערן אויס, יא, מתהווה וכלה, ס'איז געווען א מענטש, ער איז אויס מענטש, מוז זיין אז קודם האט זיך אביסל געטוישט, הייסט קודם איז ער געווען אביסל, אביסל טויט, אדער אביסל עלטער, אדער אביסל שוואכער, אזא סברה פון אריסטו. יא, און ווי אזוי האט זיך א זאך געטוישט? ס'מוז זיין אז עפעס האט אים געשטופט זיך צו טוישן. יא, און אקארדינג טו אריסטו קען נישט גארנישט טוהן זאכן נאר אויב זיי טאטשן זיך איינער די צווייטע. איך מוז דיך שטופן, אנדערע ווערטער איך מוז זיך מיטרוקן, אויב דו רוקסט זיך מוז איך זיך מיטרוקן, ווייל נישט גייסטו אוועק פון מיך און קען איך ווייטער גארנישט טוהן, אנדערע ווערטער איך מוז זיך רוקן אין ספעיס. קומט אויס אז מאוומענט אין ספעיס איז די מאוומענט וואס איז גורם צו אלעס אנדערש, דאס טעיקט איין זאך וואס דאס טוישט זאכן און דאס מאכט זאכן ווערן אויס און אזוי ווייטער. יעצט קומט איז אים אויסגעקומען אז די ערשטע סארט מאוומענט וואס איז דא, די מערסטע די ערשטע סארט מאוומענט איז די רוקן מאוומענט, און ווער טוט דאס? ווער טוט נאר דאס? די פיפטע חומר, ווייל די גלגלים זענען געמאכט פון א פיפטע סארט חומר, נישט אזוי ווי די פיר יסודות, א פיפטע יסוד, זיי דרייען זיך נאר, דאס איז די איינציגע זאך וואס זיי טוען, און פון זייער דרייעכץ איז געשען אלע אנדערע זאכן לויט די גאנצע טשעין אוו טשעין אוו איווענטס, מאותה תנועה משתלשל משתלשל כל מנוע ומכין את החומר לקבל צורה וכל העולם השפל, יעדע זאך וואס רוקט זיך און נאכדעם באקומט דער חומר א צורה, און די עולם השפל אין אנדערע ווערטער אויף די וועלט וואס איז אונטער די גלגלים. און ער לייגט עס אראפ, קוק, קוק קענסטו זען וויאזוי ס'ארבעט. הגלגל נע תנועת התקה, דער גלגל דרייט זיך תנועת התקה אין אנדערע ווערטער מאוומענט מאוומענט שהיא התנועה הקדומה ביותר, אזוי האבן מיר געלערנט אין די פערצנטע פרק. וכן כל תנועת התקה, יעצט די זעלבע זאך יעדע זאך יעדע רוקן קומט אן מגיע גם היא לבסוף אל תנועת הגלגל, בעיסיקלי לאמיר מאכן אזוי. כ'קען דאס זאגן אויף אידיש. אויב ווען א שטיין רוקט זיך, אקעי? ווי רוקט זיך א שטיין? עפעס האט זיך געשטופט, א שטעקן האט זיך געשטופט, חד גדיא, יא? ווער האט געשטופט די שטעקן? א האנט. א האנט האט געשטופט די שטעקן. ווער האט געשטופט די האנט? די גידים. ווער האט געשטופט די גידים? די מאסלס. ווער האט געשטופט די מאסלס? די נערווס. ווער האט געשטופט די נערווס? ניין, חום הטבעי, אקעי, דו ווילסט לערנען דאקטעריי פון די רמב"ם. נעטשרעל היט, אקעי, א באדי האט היט, און די היט רוקט סאמהאו די נערווס און זיי רוקן די גידים און זיי רוקן די יד און זיי ביז ס'רוקט זיך די שטיין. און ווער מאכט חום הטבעי? חד גדיא. ווער מאכט די חום הטבעי? די צורה. צורה האסטו זעסט צורה איז א ריעל טינג, צורה קען דו טינגס, ס'מאכט פאר, ס'מאכט ווארעם. ס'איז די מח. ניין, נישט די מח, דו טראכסט ווי א סייענטיסט, דארפסט פארגעסן פון אלע סייענס, ס'דארף נישט גיין סייענס. ס'איז דא צורה, און צורה מאכט אז א מענטש זאל זיין ווארעם. צורה איז א רוחניות'דיגע זאך. ניין, ס'איז נישט קיין רוחניות'דיגע זאך, דאס זאג איך, ס'איז נישט קיין רוחניות'דיגע, דו לערנסט שוין, דאס איז שוין גג על גג פון טעותים. צורה איז נישט רוחניות, מענטשן קענען עס רופן רוחניות, איי דאנט נאו וואט רוחניות מיינס. צורה איז די זאך וואס מאכט אז זאכן זאלן זיין וואס זיי זענען און נישט וואס זיי זענען נישט. דעטס וואט צורה איז. ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'קען טאטשן. זיכער קען מען עס נישט, קען מען עס נישט טאטשן, איטס א קאנצעפט מעיבי, באט איטס א ריעל טינג, איט קען דו ריעל טינגס, איטס נאט רוחניות. איטס נאט סאטש א טינג אז רוחניות. רוחניות מיינט נישט. רוחניות מיינט אז מ'קען נישט טאטשן. נאכאמאל. Very, very scientific. It is only material. צורה איז נישט material. You just made it into material. צורה איז א ריעל טינג. וואס איך מיין ס'איז נישט רוחניות, ס'איז א עכטע זאך. רוחניות איז אויך ריעל. Material אין די סענס וואס ס'איז אימענענט. כ'ווייס נישט וואס מיינט רוחניות. What is צורה? Can you show me צורה? Yes, צורה is the fact that things are the way they are and not and not Where is it? Show me. Where is it? Where is it in body? What? זיכער קען מען עס זען. Show me, show me the צורה. נישט אן א חומר, מיט א חומר קען מען עס זען. ווי? מיט א חומר קען מען עס זען אין די קאפ, קענסט פארשטיין די קאנצעפט. מיט א חומר קען, יעדע מאל דו זעסט א זאך, זעסטו א חומר מיט א צורה, באט דו זעסט נישט א פייל פון זאמד, דו זעסט א גלאז. א גלאז איז נישט נאר א פייל פון זאמד, ס'איז אויך א צורה. דאס איז וואס איים טרייענג טו עקספלעין, אונז זענען טראכטן, אונז זענען אזוי צוגעוואוינט צו פארשידענע וועגן וואס איז אנדערש פון טראכטן, אז מ'ווייסט נישט וואס עברי טייטש. א צורה איז דאס, דו זעסט א גלאז, זעסטו א חומר מיט א צורה, דו זעסט עס מיט דיינע אויגן. Because די עצם ביידע צוזאמען. אבער וואס טאטש איך? ביידע פון זיי. די חומר. ביידע פון זיי, ניין ביידע פון זיי. ביידע פון זיי. צורה איז א אנדערסטענדינג פון עפעס. ער האט פארשטאנען צורה צו זיין א ריעל טינג. אין מעטער, אין מעטער. מען טאטשט עס ווען דו טאטשסט די גלאז, ווייסט ווי דו טאטשסט עס. דאס מיינט טאטשינג, טאטשינג מיינט ווען דו פארשטייסט אז דא איז, דאס מיינט טאטש. דאס איז נאר א וועג פון פארשטיין עפעס, רייט? פון באקומען א סענס. פארשטייסט אז דא איז דא א זאמד און עס איז אויך אין די פארעם פון א גלאז, סאו דו טאטשסט נישט נאר זאמד, דאס דו פילסט אז עס איז א גלאז, יא? עס האט פארשידענע תכונות פון א גלאז און פארשידענע עסענס פון א גלאז און אזוי ווייטער. עס איז א גלאז, עס איז נישט א פייל פון זאמד. ניין! גלאזשאפט איז צורה, נישט חומר. די גלאז האט האט אין זיך זאמד און עס האט אין זיך אויך, אגעין, אוו קאורס, ס'טוט אלעס, ס'מאכט אלעס וואס ס'איז. צורה איז די טייטש, צורה איז די טייטש אז די כאפסט אן, א גלאז כאפסט אן צוויי זאכן. דו כאפסט אן גלאז, זאמד וואס איז געווארן גלאז און וואטעווער, און דו כאפסט אויך אן גלאזשאפט, אקעי, גלאזקייט, וואטעווער יו, האועווער יו וואנט טו קאל איט. The things that make. But when you made this glass, okay, and it's here, it's right here. From a piece of sand, yeah. That's another way of saying I push. Exactly. ווען How did the צורה come? There's a whole theory for this, but it's אין מיין, זיי געבן מיין קאפ. Exactly. אבער מיין קאפ איז a real thing, it's not magic. It is, you can touch it. ניין, ס'איז נישט conceptual. לאמיר די וועלט איז שויטים, קיינער פארשטייט גארנישט. ניין, ס'איז נישט conceptual, ס'איז נישט conceptual, ס'איז נישט conceptual. It's a conceptual thing. No, there's a whole theory. Sand that you made No, it's not conceptual. This is not. This is these are היינטיגע מענטשן. ביי אים איז דאס געווען א thing that could actually cause things by itself. And they had a whole, it doesn't make sense to you, but this is what how Because it's יש מאין. פארגעס פון סייענס מאכן סענס צו דיר. איך וויל דיך יעצט זאגן וואס איז. זיין טעאריע איז געווען ווייל אלע מענטשן זאגן נאך חומר און צורה, און ס'ווערט א נשמה מיט א גוף, אלע מיני תורת לאקשן. באט דאס איז נישט וואס ס'האט געמיינט ביי אים, ס'האט געמיינט עפעס זייער סימפל. איך ווייס נישט וואס איז true, קודם כל זאג איך וואס ער האט פארשטאנען, איך רעד נישט וואס איז true. But how do you understand it like that? וואס איז true איז אז אצילות איז נישט אן איידיע וואס דו לייגסט ארויף א description. Before this table existed there were pieces of wood, there was no table, there was no צירה, right? I took the table, I put it together. מיין שכל, איך קען נישט טאטשן. ניין ניין ניין, דאס איז מיין צירה. נאכאמאל, נאכאמאל, דאס וואס איך זאג איז פאקט, איך זאג נישט וואס די ריאליטי איז, וואס מענטשן האבן געטראכט, וואס ער האט געטראכט. דאס איז נישט קיין מחלוקת בכלל. די פארם פאר הים איז א טינג דעט העז ריעל עקשאנס אין די ווארלד, ס'טוט, ס'קען טון זאכן, ס'איז לויט דיך איז נאר א דעסקריפשאן, א דעסקריפשאן קען גארנישט טון. ניין זיכער נישט! איך זאג וואס ער האט געוואוסט, נישט וואס אונז ווייסן היינט. וואס ער האט געוואוסט. וויאזוי האט ער עס מסביר געווען? ווי ער האט געזאגט, דו זעסט דאך אז. ניין, ס'נישט קיין תירוץ, וואט יו סעי ער האט געוואוסט איז נאט א תירוץ. נאכאמאל, ער האט עס מסביר געווען, ווייל ער האט נישט געוואוסט. You know way too many things. Well, no, the answer is that you know way too many things and it's so hard for you to reverse. ווייל מען ווייסט די אלע זאכן. איך ווייס שוין אפילו ווער ס'לערנט נישט סייענס ווייסט שוין אזויפיל זאכן וויאזוי מען נעמט אן אז די וועלט ארבעט אז ס'מאכט נישט קיין סענס, מ'דארף נישט אנקומען צו דערצו. אבער ווי ער האט אנגעקוקט אז ס'דא מענטשן, קוק אויף מענטשן, קוק אויף חיות, חיות זענען א סערטען וועי, רייט? פארגעס פון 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 מלאך לטיף, פון זאכן וואס מענטשן מאכן. רייט? דעטס א בעד עקזעמפל, איטס דזשאסט איזי טו טינק אבאוט. באט איף יו טינק אבאוט פיפל און חיות, יו סי דעט פיפל אר א סערטען וועי. נאובאדי מעיד דעם. סאמטינג מעיד דעם. באט וואט? וואס מאכט א מענטש זאל אויסזען ווי א מענטש און זאל זיך פירן ווי א מענטש און נישט זיין און נישט א באנטש פון גראז מיט כ'ווייס וואס סעל וואטעווער נישט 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 ווער האט געמאכט א טיר האט עס נישט געמאכט. נאכאמאל דו זאגסט וואס דו זאגסט זאגט ער איז געווען אנדערע מענטשן מיט מער צעדרייטע טעאריעס אקעי אז ס'איז געווען א מלאך מיט פליגלעך וואס האט געמאכט איך כאפ זיך וואס פאר א וועלט מ'לעבט דא מ'דארף יו העוו טו גאו בעק טו טינק די וועי דעי באט האו דיד הי אנדערסטענד איט? נאכאמאל עדרען הי אנדערסטוד איט די אדער וועי אראונד ער זעט מענטשן יעצט ס'דא א מחלוקת דארפסט ליינען יו העוו טו איף יו ריעד א ליטל אוו אריסטאטעל און טינגס לייק דעט יו סי האו דעי קעים טו דיז איידיעס, ער האט געקענט אזוי, איך קען אונז זעהן אין די וועלט אז ס'דא זאכן, ס'דא זאמד, ס'דא אויך מענטשן וואס זעהן אויס אזוי ווי מענטשן, ס'דא חיות זעהן אויס ווי חיות, יעצט פארוואס מענטשן זענען מענטשן און חיות זענען חיות, געכאפט די קשיא? א קשיא. יעצט, יש לומר, איז געווען איין טעאריע איז געווען אז א מלאך קומט און מאכט פון מענטשן מענטשן און חיות חיות, אקעי? נאך א טעאריע איז געווען אז עפעס א פייער וואס מאכט, איך ווייס, אלע מיני פאני טעאריעס, אקעי? די טעאריע מאכט שוין מער סענס ווי אין אלע פאני טעאריעס. פלעטו האט געזאגט אז דא אין די הימל, נישט אין הימל, אין די עולם האיידיעס איז דא א איידיע פון פון פערד, די פערדקייט, פערדשאפט. נאכאמאל, איטס קען אויך זיין אנדערסטוד די איידיע פון צורה פון אריסטו, כ'זאג נישט אז ס'קען נישט ווערן אנדערסטוד, כ'טריי דיך נאר צו מסביר זיין וואס ס'מיינט. נאכאמאל, איך טו דיך מסביר זיין וואס ס'מיינט. ניין, ווייל דו יו אלסא טינקינג אוו איידיעס אז א טינג דעט אנלי עקזיסט אין יור מיינד. דעי עקזיסט אין עקטואליטי, עקזיסט אין די ווארלד, נאט אנלי אין יור מיינד. די פערפעקט טרייענגל לייק הי קאלד איט. צדיק צדיק באט טו הים איט עקזיסטס אוטסייד אוו יור מיינד נאט אין יור מיינד ענד איטס עקטשעלי וואט קאוזעס טרייענגלס טו בי טרייענגלס איטס א ריעל קאוז לאמיר דיס איז פלעטא'ס טעארי די זעלבע זאך אריסטאטעל'ס טעארי איז מער צו ווייניגער צעדרייט ווי דעם ווייל ער זאגט אז ס'איז נישט אין די הימל וואס איז דא אזא זאך דאס איז געווען זיין גאנצע מחלוקת מיט פלעטא ס'איז דא אויף די וועלט איז דא אזא זאך און ער ווייסט נישט ווי ס'איז. אין הימל דער איז סאטש נאכאמאל די עולם המחשבה ווי מען זאגט. דו זאגסט היינטיגע טעג אגעין איך וויל נאר זאגן וואס היסטארי איך וויל נישט יעצט וואס דו זאגסט. נאו יו פארדרייען הי דידנט טינק דעט סאמווער אין אוטער ספעיס איז פלאוטינג א טרייענגל. אוטער ספעיס איז נאט די קארעקט קאנסעפשעלייזעישן קאז ער האט נישט געוואוסט פון א זאך אין אוטער ספעיס. סאו וואט דען? אין די ריעל ווארלד נאון עז די ווארלד אוו דיס איז פלעטא'ס ווארלד עקזעקטלי די נישט אין דיין קאפ די ווארלד אוו טאט. ניין נישט אין די ווארלד אוו טאט אין עי ריעל ווארלד ווער איז דעט ווארלד עקזעקטלי? ענד נאט אנלי עקטשעלי עקזיסט די חילוק וואס איז לויט אים יענץ טוט זאכן דו ווייז איך דיך ווי ריעל ס'איז יענץ איז עקטשעלי וואס האט געמאכט די וועלט נישט אז די וועלט קען מען דעסקרייבן מיט א ווארלד אוו טאט ניין דאס איז וואס ער מיינט אין די וועלט די סיבה פארוואס ס'איז דא טרייענגלס אדער פארוואס פארגעסן טרייענגלס ווייל דו טראכסט פון פיור זאכן פערד זענען דא ווייל ס'דא פערדישקייט אקעי? ס'דא פערדישקייט עקזעקטלי. פערדישקייט איז אין עולם האמת אין עולם ה אין עולם ה נישט אין דיין קאפ דו ביסט דאך געקומען נאך פערד דיין קאפ קען נישט מאכן גארנישט דיין דעסקריפשאן פון פערד קען נישט מאכן קיין פערד. די איי נאט מיי איידיע אוו פערד באט דער איז סאטש א מציאות. סאו ס'איז דא א עולם האיידיעס א ריעל עולם ענד איטס ריעל ענד איטס ריעל באט איט קען דו טינגס. איטס א קאנסעפטשועל ווארלד. איטס נאט א קאנסעפטשועל ווארלד איטס א ריעל ווארלד דאס איז וואס איך זאג. איטס קאנסעפטשועל באט איטס ריעל. ס'קען טון זאכן. אבער איך וויל זאגן אז ס'איז משוגע. די מאסט פערפעקט הארס רייט? דער איז נאו, הי נעווער ריעלי טאט דעט דערס סאמבאדי. אוו קאורס הי טאט! אין א בארן סיטינג אין וואן פערפעקט הארס. We're so used to thinking in a materialistic way. Basically, ער האט געטראכט, ער האט געטראכט אז the most perfect horse exists not in a barn, in the ideal world, and that ideal world is the one that made the horses. Where is that world? It's in the world in ideas. Exactly! ניין, נישט עקזעקטלי, נישט עקזעקטלי. פארוואס מאכן דיינע ווארלד פון דאס קען עפעס טון? עס קען עפעס טון? יעס! זיין קאפ וואס טראכט אויף ערד, מאכט אלעס, אלעס מאכט ער. זיין קאפ וואס האט געמאכט טראכטן אויף ערד, האט געמאכט א פיש, סאו וועמענס קאפ? געמאכט א פראגראם. ניין, יעצט רעדסטו פון מענטשן, פון דיין קעלער. יו אנדערסטענד די דיפרענס, איך לאזט זיך נישט דינגען. יו וואנט טו דזשוין מיי קאמפעני, אקעי. נאו, איך טריי מסביר צו זיין אז עס איז א עכטע זאך דאס. חברה, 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 אונז דינגען זיך וועגן אלף בית, מען דארף לערנען די היסטארי פון די זאכן, וויאזוי מענטשן האבן פארשטאנען, דאס וויאזוי זיי האבן פארשטאנען. זאגט רעדט דינג קען מען קען זיך דינגען, מען קען דאך וויסן וואס ער מיינט ווען ער זאגט עפעס. לערן דיך א אלטע ספר. ביי אים א צורה איז א עכטע זאך, מען דארף טראכטן פון וואו ס'קומט, און ס'קומט דא אין פאטענשל און אלעס, און דעטס האו הי אנדערסטענד, ער געבט א תירוץ, ווי קומט עס? ס'הייסט פאטענשל. וואס מיינט פאטענשל? פאטענשל איז א ריעל טינג, אגעין פאטענשל איז נאט סאמטינג אין יור מיינד, איך ווייס אז דו קענסט ווערן, אז ס'קען ווערן דאס. פאטענשל איז א זאך אין די חומר, ווייל דאס הייסט הכנה, יא, הניע, הניע, יא, ווי איז די לענגוויזש אין רמב"ם? הניע את החומר, הכין את החומר, יא, ס'איז געמאכט, ס'האט געהאט א הכנה, ס'האט געהאט א פאטענשל, דעטס א עקזיסטינג טינג. אקעי, פיזיקלי עקזיסט, האועווער יו וואנט טו סעי, אין אנדערע ווערטער, מיין משל איז וואס איך האב געזאגט, עס צומאלן די וועלט, עס איז צוזאמנעמען די קלענסטע חלקים, עס נישט טרעפן דארט עטאמס אזוי ווי מען זאגט היינט, גיין קעגן די קאנצעפט פון עטאמס, טרעפן חומר מיט צורה, צוויי זאכן, אנדיפערענשיעטעד מעטער וויטש העז די פאטענשאל טו העוו א צורה, אדערווייז וואלט די צורה דאזענט קאם פראם די לופט, נישט יש מאין, אבער עס האט אויך א צורה, עס איז דא עכט צורה, מען קען נישט זאגן עס וואלט נישט געווען א וועלט, עס איז נישט די היינטיגע מענטשן טראכטן אלע קיינמאל נישט אזוי, אנדערע מענטשן. ווען איי מעיד א טעיבל איי אלסא העד טו פיינד סאמטינג דעטס קאלד צורה ענד פוט איט אינטו מיי רעסעפי. עקזעקטלי, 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 איט אלרעדי עקזיסטעד, איט עקזיסטעד אין די וואוד דעט יו מעיד די טעיבל אן, באט איט ריעלי עקזיסטעד, אוו קאורס דעטס היז טעארי, נאו יו קען אסק ווער דיד, דעטס וואט ווער די ווער די צורות קאם טו פיפל, דעי קאם פראם סאם מלאך קאלד די שכל הפועל וואס געבט צורות, איט ליטערלי דאז דעט, איטס נאט א נאט נאט א משל. איטס אין סייענס, דיס איז סייענס, אוודאי די היינטיגע סייענס סטראקטשער, וויאזוי זיין סייענס זעט אויס, וויאזוי וויאזוי מען אנקומט די גאנצע תורה. דאס איז די לשון הרמב"ם. אה, דערפאר, איט העז סאמטינג העז טו גיוו איט, אקעי, דעם זאג איך, דאס איז נאר א וועג צו פארשטיין, דאס איז די ריזן אויף פון וואס אזוי שטייט דאס, ווי פארשטייט די רמב"ם אזויפיל זאכן און זיי האבן אזויפיל לענגוויטשעס און אייניקלעך פון די לענגוויטשעס, ווי טאטעלי מיסאינטערפרעט ווייל מיר פארשטייען נישט וואס האט געמיינט. די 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 וויאזוי הייסט עס? און וויבאלד אז ס'איז דא א א און בקיצור המעשה איז ווי זענען מיר בכלל אנגעקומען צו חומר מיט די צורה? אין די האנט. אה, מהכין את החומר לקבל צורה, אקעי, סאו יעצט, אה, סאו די חומר, די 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 צורה, אקעי, די מעשה איז א שטיין רוקט זיך און רוקט זיך, די צורה, עקזעקטלי, די צורת האדם האט געמאכט אז א מענטש זאל ווערן ווארעם. קיצור, מפליא לעשות, יו דאנט איווען אנדערסטענד די קוועסטשען. עקזעקטלי, אוו קאורס נאט, אוו קאורס נאט, אוו קאורס נאט, אוו קאורס נאט, אוו קאורס נאט. סאו 400 יערס עגאו דעי ארעדי מעסד אפ. אוו קאורס, זיי מעסד אפ שוין א לאנגע צייט, וואס קומט דא אריין? נישט מעסד אפ, קען זיין דאס איז מעסד אפ. רבונו של עולם, ווער איז גערעכט? איך רעד נישט יעצט ווער איז גערעכט, איך רעד נאך וואס זיין טעאריע איז. אבוויעסלי וויר רייט. אוו קאורס וויר רייט, קאז וויר לעיטער, ס'איז דא א הלכה, הלכה וואס איז נאו, קאז ווי אנדערסטענד, מציאות איז נאט. נאו, יו דאנט, יו טינק דערס צורה אינוואלווד אין טינגס? יא, איי האופ נאט. דעפענעטלי נאט. דעפענעטלי נאט. אוו קאורס. אבער איך גיי נישט אריין אין דעם. מענטשן, מענטשן טראכטן אנדערש, מען קען זעהן, ס'איז די ערנסט נישט קיין דירעקט וועג צו טראכטן, זיכער נישט, זיכער נישט, אבער איך גיי נישט יעצט אריין אין דעם. נאו, סייענס איז, באט דעט דאזענט, סייענס איז טודעי מאטעריאליסט, שיטת אפיקורס, אבער די סייענס העז סערטען טינגס דעט קענאט עקספלעין, וויטש איז די. יומען טינגס דעט קענט עקספלעין. נאו, נאט מאטעריאל טינגס. ניין, ווענדט זיך וואס דו רופסט וועלכע סארט עקספלענעישאן דו זוכסט, ס'דא סערטען לעוועלס אוו עקספלענעישאן. יו גאו טו די סאב אטאמיק לעוועל. נישט סאב אטאמיק, ניין, ניין, יענץ איז ווייטער מאטעריאל, יעצט טראכסטו ווייטער מאטעריאליסטיש, רעדאקשעניסט וועי אוו טינקינג, באט דעטס נאט מוכרח אז רעדאקשעניזם עקספלעינס עווריטינג עט אלל. באט איך גיי יעצט. די פעקט איז טודעי וויר פלייאינג אין פלעינס ענד ווי העוו אינטערנעט. וואס א תירוץ האט איז א ראיה אז סאו דעט מיענס וויר טעיקינג די ווארלד עדווענסינג. דאס איז נישט קיין ראיה. דאס דארף דאס איז נאך א גאנצע שיעור. דאס איז נישט קיין ראיה. עס איז דא בעסערע פלעינס. מסכים ס'איז דא בעסערע פלעינס. נאו, דעט מיענס דעט ווי העוו א רייט. ווי העוו די ווי העוו סאמטינג דעט מעיקס סענס ענד איט ווארקס. למעשה. ניין. אן די דראואינג באורד. יא, איט עקטשעלי ווארקס. טינגס אר פלייאינג ענד די אינטערנעט איז גאוינג ענד פיפל נאו האו טו קאמיוניקעיט. ענד דעי וויט אלל דעיר טעאריס זענען זיי געזעצן און געחלומט און גארנישט געוואוסט. דאס האט נישט פארענטפערט מיין קשיא. איך האב געזאגט, כ'האב דיך נישט געשטעלט א סוגיא, קיינער קען דיך נישט אפפרעגן ביקאוז. דאס איז סתם גערעדט. איך זאג נישט אז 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 די אז געוויסע פארט, כ'האב געזאגט ס'איז דא געוויסע פארט, אנדערע ווערטער די פארט פון חומר פארשטייט מען בעסער. אבער דאס אז מ'דארף נישט בכלל קיין צורה, אדער עניטינג וואס איז נישט די רעדאקשען איז די זאך וואס ליגט אין די אטאם, דאס איז נישט בכלל פשוט, ס'איז דא אסאך היינטיגע ערנסטע פילאזאפן וואס זענען זייער מסודר יונגע מענטשן. ביקאוז דערס פילינגס אין א יומען ניין, נישט וועגן פילינגס, רבונו של עולם, דאס זאג איך נישט וועגן פילינגס, וועגן נעיטשער, וועגן די וועג וויאזוי די וועלט ארבעט, נישט וועגן פילינגס, פילינגס בכלל עקזיסטירן נישט, כ'האב שוין געזאגט אמאל, וועגן די אקעי, סארי, נאט פילינגס. ניין, נאו, נאו, נאט ביקאוז אוו דעט, סי דעטס וואן, דעטס וואטס א וויק עקסקיוז, וועגן די וועג ווי די וועלט איז עקטשועלי, וואס איז נאט עקספלעינד פולי. ביי רעדאקשעניזם. ס'איז דא פארשידענע רעיונות וויאזוי עס מסביר זיין, מ'דארף תירוצים אויף דעם, מאטעריאליסט תירוצים, און נישט אזוי פשוט צו זאגן אז די וועלט איז טאטעלי עקספלעינד ביי ביי רעדוסינג איט טו איטס עטאמס, ס'איז בכלל נישט, ס'איז בכלל נישט מוכרח. די זעלבע סיבות וואס אריסטו האט, כ'מיין נישט די זעלבע סיבות, ווייל ס'קען זיין אז די קשיות וואס ער האט געהאט האט נישט יא פארענטפערט, אבער אין די סענס נישט אלע קשיות האבן נישט פארענטפערט. על כל פנים, איך זאג דאס נאר זיך צו ווייזן אז ס'איז נישט צעדרייט, אונז זענען זייער צוגעוואוינט אז די אמת פון די וועלט איז מאטעריאליסטיק. רעדאקשעניזם באט ס'איז נישט מוכרח, נישט נישט מוכרח פילאסאפיש, דאס הייסט אז מ'פארשטייט בעסער די מאטעריאל פארט פון זאכן איז נישט קיין מחלוקת, אבער אבער די אבער די דאס אז זאכן זענען א געוויסע וועג, ס'קען זיין אז ס'דא אמת'דיג א קאז, ס'דא אמת'דיג א זאך וואס מאכט אז אז ס'זאל זיין א געוויסע וועג, אז ס'זאל מאכן סענס, אנקומען צו א סערטען סדר. און דאס ליגט אין די זאך. אקעי, לאכן לערנען זיכער אין די זאך. אנלעס יו קען בי פלעטעניסט און סעי דעט איטס מוז יא. צוויי וועגן. נאכן לערנען איז אז אז בקיצור, איך האב נאר געזאגט אז די צורה קען עקטשעלי מאכן זאכן ווארעם, רייט? נישט אזוי ווי דיין צורה וואס איז נאר א פארעם, פארט קען נישט גארנישט מאכן. די און דאס איז די ערשטע מניעה, אין אנדערע ווערטער פון די מענטש, יעצט, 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 יעצט איז דא א מענטש אדער א חיה, א ענימעל וואס האט גערוקט זאכן, די איז די פירסט מאווער, די איז לא יוסיף המניע הראשון, די צורה איז די ערשטע מאוומענט פון די פון חיות. אבער ס'איז נישט עקזעקטלי די ערשטע, ווייל ס'האט אויך א קאז, פארוואס האט עס גערוקט? מענטשן טוהן נישט זאכן אן א סיבה, חיות טוהן אויך נישט זאכן אן א סיבה. ס'איז דא א סיבה. מ'דארף טראכטן דא איז דא בחירה, אבער אבער ס'איז דא א סיבה, אלעמאל איז דא א סיבה. וואס איז די סיבה? למשל א א האסט געטראכט, וואס האסטו געטראכט? יעדע זאך האט א סיבה, נישט דא א בחירה. ס'דא א טאטע, רייט, באט ס'איז א קשיא אויף די אויף די סארט עקספלענעישן, אבער כ'ווייס נישט וואס די תירוץ איז אויף די רעיס, ס'איז זיכער דא א תירוץ. אבער מה שחיוב אז ס'מניע הזה, איין מינוט, אויף די נקודה. דאס איז נישט דא קיין בחירה, דעטס איט. דאס איז דער געטראכט, ניין, ווענדט זיך אויב מען טראכט, אקעי, מען דארף אריינגיין אין די טעכניקל חלקים. אבער דאס האט ווי אזוי עס מאכט, א מחשבה. פארוואס ווייסט אן אנדערע ווערטער א תכלית פון דעם, דאס ביי אים אויך א קאז, דאס איז א ריעל טינג פאר אים. דאס וואס דו האסט, פארוואס האסטו גערוקט דיין האנט? פארוואס האט די צורה גערוקט די האנט, בקיצור? מען געהאט אן איידיע, אדער א חלום, אדער אנדערש אין אנדערע ווערטער, אין די פריערדיגע הנחות, אדער א דמיון, אדער א גוטע, אדער א ריכטיגע מחשבה, אדער א שלעכטע מחשבה, אבער ער האט געוואלט עפענען א פענסטער, אקעי, געוואלט צוברעכן די פענסטער, עפענען די פענסטער, אקעי, קוק קוק וואס די חשבון ארבעט, אקעי, געוואלט עפענען די פענסטער, יא, אז וואס? א מחשבה, ער רופט עס מחשבה, מיינט צו זאגן ווייל ס'איז א גוטע איידיע געווען, אדער א דמיון אז ס'איז נישט געווען א גוטע איידיע. אשר אבן הזה אז ס'וועט אנקומען צו די פענסטער, פארמאכן די פענסטער, סיי צו פארמאכן די פענסטער, כדי אז די ווינט זאל נישט אריינקומען, אין אנדערע ווערטער, די מחשבה, ווער האט גערוקט, ווער האט גורם געווען די מחשבה, די ווינט. ווער האט גערוקט די ווינט? די גלגל. ווערי קוויקלי ווי ארייווד עט די לבנה. די לבנה האט ליטערלי, אין אנדערע ווערטער, ווען דו ביסט א עכטע סייענטיסט, יא, דערס א דזשאמפ, דערס א דזשאמפ פראם די איידיע דעט אז ס'איז געקומען א ווינט און דו ווילסט שוין מאכן די פענסטער, איטס נאט א ריעל טאט. דערס א טאט אווער דער. דערס א טאט פראסעס. איי קוד האוו נאט. באט טאטס אר, אגעין, ס'קען זיין אינמיטן איינער וואס האט געטשעינדזשט זיין מיינד דארף מען טראכטן. ס'איז געקומען א ווינט, און ממילא האב איך מחליט געוועזן אז איך בין קאלט. דיס איז א קוועשן אוו בחירה, דיס איז א קוועשן אוו בחירה, באט פארגעט אבאוט איט, לאמיר זאגן מ'רעדט פון א חיה וואס האט נישט מחליט געווען, אבער איך מיין אז, איך מיין אז ביי אים דאס דאס, ביי אים, ביי אים טשויסעס אר אלסאו האוו א ריעל קאז, איווען איף איט איז וויט בחירה, דאס דאס האט נישט וויאזוי ער פארשטייט, באט איטס נאט אינטערעסאנטע משל, ס'איז א ווערי גוד משל. עקזעקטלי, ווייל זעט אויס אז ער האט געוואלט ווייזן דווקא אסאך א בעסערע משל. אסאך מער לעוועלס און פרטים און טאקע איך ווייס נישט און מען דארף מען דארף היז רייט ס'איז א זייער גוטע משל נאו באט באט די דיפרענס באט איין מינוט באט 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 די די איך וויל דיר זאגן פארגעס פון די שאלה פון בחירה די וויכטיגע זאך איז צו כאפן ביי אים א תכלית איז א ריעל קאז אגעין טינגס דאנט זאל בכלל אריסטו מיר געזען אפאר מאל אז דאס וואס איך וויל אז די שטיין זאל אנקומען ערגעץ האט א האט א אדרעס ס'גייט ערגעץ דאס האט עס געמאכט גיין ער זאגט אויך אז א גראז, א גראז וויל וואקסן פאר דעם וואקסט עס. נישט נאר עפעס שטופט עס, ס'איז עפעס וואס גייט טאוערדס אויך. דאס הייסט אז דאס איז עכטע קאז, דאס איז נישט אזוי ווי דו זאגסט אז ס'עקזיסט אין דיין מח און ממילא האסטו עס געדארפט רוקן אויך. דעם דאס דאס וואס דו ווילסט עפעס, ביי א מענטש דארף מען עס אויך רוקן, באט אנדערע זאכן קען זיין אז ס'קען זיך רוקן דירעקטלי דורך דעם, און די אייבערשטער רוקט אלעס אזא וועג, באט דעטס אנאדער דיסקאשען. קיצור המעשה קומט אויס. אז כל סיבה להתעבר אלעס וואס געשעט, אנדערע ווערטער ס'האט זיך צובראכן א פענסטער, ווער האט צובראכן די פענסטער? די לבנה. גלגל הלבנה, אקעי. לבנה. יעצט דארף מען אנקומען צו טראכטן, ווער האט געדרייט די לבנה? גיי אריין אין קאורט, גאו טו קאורט און סעי דעט, יו נאו וויי הי וואס קילד די לבנה קילד. נאו, דעטס קאז קאורט דאזענט קעיר אבאוט די סיבה סיבה קרובה. יא יא. די רמב"ם האט א טעארי אבאוט איט, ער איז נישט געווען משוגע, ער האט געהאט א תירוץ פאר די קשיא. עס דאזענט קאורט איז מען נאר דן אויף די סיבה קרובה אויף די עס מניע עיקרי. ביקאוז דער איז סאמטינג אין די מידל דעט די פערסאן איז דיסיידינג יעס אר נאו. ניין נישט נישט נאר וועגן דעם. נישט נאר לאו דווקא וועגן דעם. דאס איז ווערי אימפארטענט פאר די קוועשאן אבער לאו דווקא וועגן דעם. די האט די שליסל פון די. די די מ'קען דאך נישט גיין אין קאורט און זאגן אז באשעפער האט עס געמאכט, כ'מיין צו זאגן דאס אלע פרומע מענטשן זענען מודה, פארוואס ארבעט עס נישט אין קאורט? זעט אויס אז ס'איז דא עפעס א חילוק, אזוי מוז מען זאגן.